Пӳлме тулли, тырри пулли, вӑй хумасӑр вӑл пулмасть. Вӗҫмен-ҫиме сире валли ҫӑкӑр-тӑвар пур паян. Ырӑ хӑнасем, сире кӗтсе лара-тӑра эпир пӗлмен ҫак ҫӑкӑра хисеплесе тутансамӑр чӗререн. Сире пурне те пирӗн улаха чӗнетӗп. Килӗр, килӗр, иртӗр. Пурне те вырӑн ҫӗтри. Килтӗм вара чи юрӑ пуҫлар, хӗрсем, алӑҫ тӑвар. пуль. Хӗрсем, кӗрӗк ӑҫта, кӗрӗк? Кӗрӗк патӗнче шӑлтӑр кӑтартӑр. Иван, курнать-и? Ай-яй! Ну, кӳртӗм, шӳтлеме пӗлетӗн-и? Ахаль те ӳксе кӑна. Ҫитӗ, хӗрсем, атьӑр пиҫиххилле выляр. Апла пулсан, ӗнер каҫ, улах хыҫҫӑн хам унта Иванпа нумайччен калаҫса тӑчӗ. Кам пулнӑ вӑл? Пӗрре, иккӗ, Никам та Никам та йышӑнмасть. Эсӗ паштатӑн мана. Юрӗ-ха. Кам-ха унта иртнинче, Петюк Ваҫҫисен умӗнче нумайччен калаҫса тӑчӗ. Кам-ши пулнӑ? Кампа сухине яланах каҫсерен пӗремӗк ҫитерет? Камши, камши? Кам пӗремӗк ҫитерет? Ӗлӗк эсӗ Санюк пӗтӗмпех куратӑн. Куҫусем ҫивӗч варасан. Ҫапла ҫав. Кам-ха унта ют ял хӗрне леҫме кайсан патак ҫисе килчӗ. Камши патак? Пӗрре. Яла дисем, ют яла кайсан патак ҫимеҫҫӗ, хӑйсене ҫитереҫ. Ҫитӗ выляса хӗрсем, айтӑр ташӑ ташлаппӑр. Иван, ташша пуҫла! Маттур та сатӑр маттур. Тепӗр кана ларса ӗҫлер пуль. Юррине те юрлар. Авалхи юра юрлар. ман пата пуҫтарӑнатпӑр. Хутсене хутса хуратӑп, хутне ӑшӑтатӑп. Пурте вырӑс. Ҫак конкурса хаклама килнӗ жюри пайташӗсен умне хуратпӑр кӑларса пит меллӗн пучинкесенӗн апатне. Выртать ав уйӑх пек сар ҫӑкӑр, асилтерсе ҫӗр ҫаврине. Ыр туйӑмпа тулмасть-и кӑкӑр, туйса ун сиплӗ уҫҫине. Юрать-и-ха хӑнасене килнӗ пулсан пучинкене кун каҫипе выҫ ҫӳреме юрамастех тесе каланӑн выртмасть-и кӑвакал тушки. Тархасшӑн пурте тутансамӑр, сӑри те пулмӗ ытлашши. Тархасшӑн сире Тархасшӑн сӑрине те тутанса курӑр. Маттурсем! Браво! Каҫал енчен ҫапла питӗ пултаруллӑ ҫынсем. Унта пурӑнакан хӗрарӑмсем апат-ҫимӗҫ пӗҫерме те ӑста, пӗрре кӑна мар хӑнара та пулса курнӑ, питӗ тараватлӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Авалхи йӑлапала паянхи уяв тӗлне эп пӗҫертӗм хуплӑвне, чӑваш халӑх апатне, чӑкӑтне те, кукӑльне те, шӑрттанне те, ҫӑмартине те, пурне те тутанса пӑхсамӑр. Каҫал енӗн апатне пурте. Халь ҫак ҫӗҫҫе тытса, тӑвансем, ҫак хуплу ӑшӗнче ӗлӗк хуплупа, хуплупа пӗрле мӗнле калаҫҫӗ-ха? Ӗҫмелли те илсе кайнӑ. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта мӗнле те пулсан мӗн кӗтменлӗх, кӗтменлӗх пулма пултарать. Каҫса пӑхӑр-ха тархасшӑн. Ӑна арҫын кастӑр, эпир хӗрарӑмсем тӑратпӑр кунта ҫапла вӗт? Мӗн те пулсан кӗтменлӗх сиксе тухма пултарать. Хӑнана, хӑнана, хӑнана. Хӑнана Касса уҫмалла ҫав хуплуна. Хуплу ҫинче кайӑк вӗҫсе тухса каймасть-и? Мина. Ҫук, сивӗнмест ку. Ку хаваслантарса кӑна ярать. Авна пӗлмен. Такам вӑрттӑн чиксе хунӑ. Эсир кукӑль пӗҫернӗ чухне асӑрхаман пулӗ? Ҫук, асӑрхаман ҫав. Ӑстаҫӑсем чиксе хунӑ айккинче таҫта. Кине вӑрттӑн чиксе парса янӑ. Кине ун пеккине ӑста та вӑл. Кине Акци матуртарах платить, килти тата матуртарах. Килти. Тӑпӑрчне эсир калатӑн. Килтилер, килти. Килти, Пырӑр-ха ҫав. Тепӗр та кӑсатнине ӳкернӗччӗ. Кӳлме тулли тырри пулли, вӑй хумасӑр вӑл пулмасть. Сӗтел ҫинче хӑна валли ҫӑкӑр-тӑвар яланах. Чӑвашсем хӑнасене тарават пулнӑ. Вӗсем хӑйсен хӑнасене кӗтсе нӳхрепе апат-ҫимӗҫе хатӗрлесе хунӑ. Хӑнасем килсен ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илнӗ. Чӑвашсемшӗн ҫӑкӑр уйрӑмах аслӑ вырӑнта пулнӑ. Сӗтел ҫине шӑрттан, тӑвараллӑ ҫу, тӑвараллӑ ҫу, кӑмпа, пахча ҫимӗҫ, пӳремеч, чӑкӑт мӗн пуррине ыртӑваншӑн, хӑнасемшӗн шеллемен чӑваш. Сӗтрен тунӑ юр-варне, пӳремечӗ кукӑльне, тӑварланӑ кӑмпине, ҫимӗҫне пахчарине, ҫырлине вӑрмантине, Кив Чукалӑн сӑрине тутанса пӑхсам тӑван. Павӑл тӑваттӑр. Кӗтмен пирӗн тӑрӑхра кӑна. Май пур чухне тутанса юлӑр. Заказ пама та пултаратӑр. Тӗпелелле хӑюллӑнрах иртӗр кунталла. Кивӗ Чукалсем питӗ тарават. Иртӗр, иртӗр. Тутарса пӑхӑр. Хӑнасем, кунта та иртӗр. Ыттисене кунта пирӗн Тӑваралла ҫӑва мӗнле тунине пӗлетӗр те Эпӗ хутаса илтерем-ха сире. Малтан тӑпӑрча ҫакаҫҫӗ, шывне юхтарса кӑлараҫҫӗ. Кайран ҫав тӑпӑрчӑ ҫине тӑвар, сахӑр ярса, унтан ҫӑмарта ярса ӑна ҫӑраҫҫӗ. Ҫӑрсан пӗчӗк ҫаврашкасем тӑваҫҫӗ те ывӑс ҫине хурса кӑмакана хураҫҫӗ. Ҫу та хушаҫҫӗ пуль? Вӗри мар кӑмакара. Ҫу хумаҫҫӗ, ҫу Хушмаҫҫӗ. Хушмасть. Унтан пӗҫерсе кӑларсан. Хуран кукли. Кӑмакаран сар шывпа Хура ҫырларан. Тӳлевсӗр чухне ҫисе выртмалла. Вӑрман апачӗпе питӗ пуян пирӗн юлташсем. Тутанса пӑхма питӗ ытларах вӗреҫҫӗ. Рулет текенӗ пулмалла. Аккунта хатӗрлесене Чай янында. Ку сиплӗ курӑклар нумай. Пирӗн енче сиплӗ курӑксем нумай. Куна туйкӑ. Нумая мар. Кирлӗ пулсан каран килетӗр кунта. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи хатӗрленӗ сире кӗтсе хатӗрленӗ сӗтелпе паллаштарасшӑн. Хӗрлӗ Чутай районӗнче мӗн авалтанах ӗне чи кирлӗ выльӑх пулнӑ, хисеплӗ выльӑх пулнӑ. Яланах ӗне. Ӗне пурласса кӗтнӗ халӑх сӗтсӗр пурӑнайман, мӗншӗн тесен сӗтрен тӗрлӗрен апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ. Чи хисеплӗ апачӗсенчен пӗри яланах сӗтел ҫинче ӗне ырри пулнӑ. Ӗне ырри пӗҫерсен ял ялти ҫынсене пухнӑ чи хисеплӗ ҫынсене, тӑвансене халепӗ те сире сӗтел патне пухӑнса ҫак ӗне ыррине хатӗрленӗ саманта кӑтартасшӑн, сире сӗтел патне чӗнесшӗн, тутанса пӑхма сӗнесшӗн. Иртӗр малалла, тутанса пӑхӑр. Кашӑкӗсем Эпӗ те ҫапла Что я сказала? Нумай, нумай пӗҫерсе килнӗ. Пурне валли Ку ҫӑмарта хӑпартни, ку чӑкӑр. Икерчи, хуран кукли, ӗне пулсан манӑн асанне калатчӗ, ӗне пулсан вӑрҫӑра, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те эпир выҫӑ пулман. Мана та вӑл мӗнле пил парса хӑварчӗ. Пӗр выльӑх усрамасан та ӗнесӗр ялта ан пурӑн терӗ. Ҫавна кура ӗне тытатпӑр. Тутлӑ апат ҫиса пурӑнасшӑн. Тутанса пӑхӑр пурне те. Ага. Вӑл анне мар, манӑн асанне вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пурӑннӑ. Эпир япӑх пурӑнман, выҫӑ ларман тет. Мана хуняма та каласа хӑварчӗ тет. Пӗр выльӑхтан ним те ан, пӗр ӗҫ те ан ӗҫле, но ӗнесӗр ан пур тесе калатчӗ тет. Мана та вӑл ҫан шипи парса хӑварчӗ. Ним ӗҫлемесӗр выльӑх усрамастӑн-ха Но ытти ӗҫсене тумасассӑн та ӗнесӗр ан пурӑн, ӗне валли пурӑн тесе калатчӗ тет. Ӗне пулсан выҫӑ вилместӗр ялта тесе калатчӗ тет. Тата Хӗрлӗ Чутайсем вӗсем пӗр асамлӑ сиплӗ шыв пур. Хурӑн шыв тет. Ниҫта та ҫук. Кӑҫалхи мар. Мускавран та вӑл орденпе килет. Килсе илеҫҫӗ. Ҫук, Мускава курава каяс, орден илсе килет пирӗн хурӑн шывӗ. Тӗлӗнмелле. Ӗне анчах курланӑ. А кунта тата Питӗ лайӑх. Ку пирӗн ятарласа ӗнепе ҫыхӑннӑ сӗтел хатӗрлерӗмӗр. Тӗрӗс, тӗрӗс, Питӗ пысӑк тав. Маттурсем. Сывлӑхлӑ. Тату пурнӑҫпа пурӑнӑр яланах. Тав тав сӑмахӗ калама манса кайрӑм. Пурнӑҫ турри е чун чури? Эп канӑҫ шыраса тупма пӗлмен этемсенчен пӗри. Ҫӳл тӳпери пӗлӳҫӗсем, ҫӗрпе тӳпен евчийӗсем Сирӗнпеле пуплес килет, кӑмӑлӑма ҫӗклес килет. Эсир е ҫепӗҫ, е кӑра, эп сирӗнпе пӗр пулӑмра. Тен, эпӗ тӳсӗмлӗ йӑмра, тен, вӑйӑҫӑ кӗсле тӑмра. Эрешлӗ тум, кӗпе, саппун мӗн авалтан пыран саккун. Хевтеллӗ чун, хӗрарӑм эпӗ, этемлӗхӗн тӗрекӗ, шепӗ. Пурӑнас килет татах, татах, утса курман сукмак пайтах. Такам туйи ура лартать, утма чарать те карт картать. Ӑнлавӑм Ҫивӗч ухӑ пек чак тӑрӑнать чӗре варне. Ан кулянсамӑр, тӑвансем, пурнӑҫ вӑхӑтлӑх парне. Ҫӳлтен аялалла пӑхатпӑр, туйралӑх юлчӗ кашласа. Лерен кунта салам яратпӑр, несӗл йышӑнасса шанса. Турчӑкапа кӑвар туртаҫҫӗ. Мӗн ҫунса пӗтнӗ кӗл пулать. Кӗлне ҫӗре парне тӑваҫҫӗ, хӗлхемӗ уҫлӑхра юлать. Тавтапуҫ. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ хӑнасем, хаклӑ ял-йыш! Ырӑ кун пултӑр, ытарайми чӑваш ҫыннисем! Чӑваш наци конгресӗн пуҫарӑвӗпе иртекен Хӗрарӑм, сан умӑнта таятӑп пуҫӑма конкурсра сире курма питӗ хавас! Сирӗн умра Светлана Асаматӑн «Кам эсӗ, ҫын» сӑввине Виктория Захарова каларӗ тата «Кӗр те ҫитрӗ пулмалла» юрӑпа сӑвви те кӗвви те Светлана Асаматӑн Пучинке ялӗн культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Юхӑм фольклор ушкӑнӗ пулчӗ. Вӗсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламлатпӑр. Хӗрарӑм, сан умӑнта таятӑп пуҫӑма. Конкурс пиллӗкмӗш хут иртет. Кӑҫал конкурс икӗ тапхӑрпа пулать. Пӗрремӗш тапхӑрӗ зонӑсенче, Йӗпреҫ тата Ҫӗрпӳ муниципалитет округӗсенче март уйӑхӗнче иртет. Чӑваш Республики тулашӗнчи регионсен инҫет курав мелӗпе видеороликсемпе март-июнь уйӑхӗсенче иртет. Конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче мала тухнисем Муркаш муниципалитет округӗнче иртекен пӗтӗмлетӳ конкурсне хутшӑнаҫҫӗ. Вӑл. Пӗтӗм тӗнчери ял хӗрарӑмсен кунӗ тӗлне юпа уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче иртет. Паян кунта сирӗн ума конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрне Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай, Комсомольски, Шӑмӑршӑ муниципалитет округӗсенчен хӗрарӑм тӑватӑ хӗрарӑм хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Конкурсанткӑсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтетпӗр. Чӑваш Енӗн эсӗ паллӑ, ентешӳсем чӗнчӗ. Палӑртса тӑран мӑнаҫлӑ ҫӗршывӑмӑр хушшинче. Эс кӑлатӑн ҫӗрпӳ юрӑ, ҫӗрпӳ сӑвӑ ташӑсем. Кӑмӑлтан савса юрлаҫҫӗ уявсенче чӑвашсем. Савӑнӑйӑн Чӑваш Ен, Улӑс яланах хӑватлӑ кунсерен ҫӗклен. Кӑмӑл салтара савӑнӑйӑн Чӑваш Ен, вӑй-хӑват сана хушатӑп кунсерен ҫӗклен. Чечеклен юратнӑ Чӑваш Ен. Чӑваш Енӗн эсӗ паллӑ, ҫакӑ аслӑ ҫӗршывра. Пӗринчен тепри-ҫке хаклӑ ял-хула йӗри-тавра. Кунран-кун ӳссе пыраҫҫӗ урамсенче кил-ҫуртсем. Савӑнса ташша яраҫҫӗ хӑнасем, кил хуҫисем. Савӑнӑйӑн Чӑваш Ен, пулас яланах хӑватлӑ кунсерен ҫӗклен. Кӑмӑл сантара савӑнӑйӑн Чӑваш Ен, вӑй-хӑват сана хушатӑп кунсерен. Конкурса хутшӑнакан хӗрарӑмсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламлатпӑр. Вӗсемпе паллашма та вӑхӑт. Пӗрремӗш номер Петрова Ольга Владимировна, Йӗпреҫ муниципалитет округӗ. Маштанова Елена Авиковна, Комсомольский муниципалитет округӗ. Виҫҫӗмӗш номер Малеева Ирина Витальевна, Шӑмӑршӑ муниципалитет округӗ. Тӑваттӑмӗш номер Яруськина Светлана Вадимовна, Хӗрлӗ Чутай муниципалитет округӗ. Айтӑр-ха ҫак маттур хӗрарӑмсене конкурса хутшӑннӑ ятпа тепӗр хут тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламлатпӑр. Чӑваш Ен. Халӗ Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет ертӳҫине, паянхи конкурсӑн йӗркелӳ комитечӗн председательне Юлия Петровна Мареевӑна, Йӗпреҫ муниципалитет округӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Николай Георгиевич Федорова сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ял-йыш. Хисеплӗ конкурса хатӗрленекенсем, хутшӑнакансем, хисеплӗ хӑнасем, хисеплӗ пучинкесем. Питӗ кӑмӑллӑ паян пурне те ҫакӑнта сире курма. Йӗпреҫ муниципалитет ҫӗрӗ ҫинче Пучинкери ҫӗнӗ культура ҫурчӗнче. Паян ҫак культура, культура ҫурчӗ сцени ҫинче Эпир конкурсантсене курӑпӑр. Паянхи конкурс ялти чӑваш хӗрарӑмӗ мӗнле шайра пулнине, мӗнле пурӑннине, мӗнпе сывланине, вӗсен пултарулӑхне тата хастарлӑхне кӑтартӗ. Чӑннипех те ялти чӑваш хӗрарӑмӗ пирки калас пулсан нумай калама пулать. Пӗр-ик сӑмахпа каласан. Ялти чӑваш хӗрарӑмӗсем пирӗн пурнӑҫ. Шанатпӑр паян эпир вӗсем пире хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарӗҫ, хӑйсем маттур пулнине кӑтартӗҫ. Ҫавӑнпа та ман вӗсене паян ӑнӑҫу кӑна сунас килет. Ҫак самантпа усӑ курса ман тав сӑмахӗ калас килет Чӑваш наци конгресне, унӑн пайташӗсене пире ҫакӑн пек чаплӑ уяв туса панӑшӑн. Ҫавӑн пекех тав сӑмахӗ калас килет пучинкесене ҫак конкурса ирттерме килӗшнӗшӗн, хатӗрленӗшӗн тата ирттернӗшӗн. Тавтапуҫ пурне. Тавтапуҫ. Чӑннипех те эпӗ ҫав тери хӑпартланса кайрӑм паян ҫакӑнта килсен. Пучинке тенине хам ӗмӗрте пайтах илтнӗ. Кунта Пучинкере чӑн-чӑн чӑвашлӑхшӑн ҫунакан маттур хӗрарӑмсемпе арҫынсем пурӑннине тата вӗсем ҫак чӑвашлӑха аталантарас тата ӑна тӗрӗс ҫул-йӗрпе малалла ертсе пырас тӗллевлӗ ҫынсем паянхи ҫамрӑк ӑрӑва та ҫак ӗҫе явӑҫтарса пынине пӗлсех тӑнӑ. Анчах та паян курсан вара ҫав тери тӗлӗнтӗм. Маттурсем, пултаратӑр, сире малашне те халӑхӑн йӑли-йӗркине упрассипе тата илемлӗ чӑваш чӗлхине малалла та вӑй илтерсе аталантарса пырассипе ырми-канми тимлеме ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Паянхи конкурс ячӗ ҫак конкурсӑн тӗллевне уҫӑмлатать тесе шутлатӑп эпӗ. Хӗрарӑм, сан умӑнта таятӑп пуҫӑма. Чӑннипех те, пирӗн ҫакӑнта залра ларакансен тата килте хӗрарӑм ертсе пынипе пурӑнакан ҫемьери кашни ҫыннӑн кашни ир хӗрарӑма савса ҫепӗҫ сӑмахсем каламалла. Ачи-пӑчисен те анне ятне тытма ҫӳлте тытма амӑшӗсем пек хатӗрленмелле тата мӑнукӗсен те асанне-кукамайсене хисеплеме мӗн пӗчӗкрен вӗренсе ҫитӗнмелле. Ҫакна пирӗн ӗмӗр тӑршшӗпех тытса пырасчӗ. Эпир, хӗрарӑмсем, мӗнле каласассӑн та уйрӑмах ял хӗрарӑмӗсем, ҫакӑн пек ӑшӑ сӑмахсене илтсен тата пирӗн вӑй-хӑват хутшӑнать, татах та ытларах кил-йышра ырӑ ӗҫсем тӑвас килет. Ҫапла вӗт, хӗрарӑмсем? Ҫапла теҫҫӗ. Хӗрарӑмӑн аллинче 40 тӗрлӗ ӗҫ вӗрет тенӗ. Ҫак сӑмахсем тӗрӗсех. Шутласа пӑхӑр-ха эсир. Хӗрарӑм вӑл чи малтанах юратнӑ мӑшӑр, анне, кукамай, асанне. Епле ҫепӗҫ, пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫак сӑмахсем. Хӑвӑрах пӗлетӗр, кил-йышра хӗрарӑмсӑр пӗр ӗҫ те пулса пымасть. Кил ӑшшине упраканӗ ҫапах та эпир, хӗрарӑмсем, яланах ҫумра вӑйлӑ, тӗреклӗ, шанчӑклӑ арҫын ҫине таянса пурнӑҫ ҫулӗпе утма вӗреннӗ. Ҫапла вӗт-ха? Пирӗн хӗрарӑмсен тивӗҫӗ пысӑк. Эпир яланах арҫынсем ҫине таянса утас тесе эпир арҫынсене те юратпӑр. Ҫапла вӗт-ха? Юратнӑ мӑшӑрсене хӑтлӑх кӳме тӑрӑшатпӑр кил-ҫуртра, яланах вӗри апачӗ пултӑр, тирпейлӗх пултӑр тесе. Ачасене те мӗн пӗчӗкрен ҫак ӗҫе хӑнӑхтаратпӑр. хӑнӑхтаратпӑр. Пурте ҫакӑнта ларакансем эпир ҫакӑн виттӗр тухатпӑр. Ахальтен каламан, хӗрарӑм мӗн пӗчӗкрен хӑйӗн хӗр пӗрчӗкне хӗрача ҫуралсассӑн анне пулма хатӗрлет тесе. Ҫак сӑмахсен пӗлтерӗшӗ тӗлӗнмелле пысӑк. Паян ҫак конкурса хутшӑнакан хӗрарӑмсене пӑхса лартӑм та епле маттур вӗсем. Ҫамрӑк-и, аслӑ ӑру ҫынни-и, ҫапах та вӗсем сцена ҫине тухрӗҫ те акӑшсем пек ярӑнса утма пӗлеҫҫӗ вӗсем. Юрлама та, ташлама та пултараҫҫӗ. Ҫын шӗнче ҫын пек пулма хӑйсене типтерлӗ, вашават, сӑпайлӑ тытма та пӗлеҫҫӗ. Ҫакӑншӑн ман паянхи конкурса хутшӑнакан хӗрарӑмсене пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Ҫак хутшӑнма, конкурса хутшӑнма кӑмӑл тунӑшӑн вӗсене пурне те ҫӗнтерӳ кӳме тата умри тӗллевсене пурнӑҫлама ӑнӑҫу сунатпӑр. Ырлӑх та сывлӑх пултӑр вӗсене тата вӗсен ҫемйисене. Паян эпир Шупашкартан эпӗ пӗччен килмен. Манӑн ҫумра пысӑк йыш. Жюри пайташӗсем ҫавӑн пекех Чӑваш хӗрарӑмӗн комитечӗн хастарӗсем. Ҫак конкурса тӗрӗссипе пирӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пуҫарӑвӗпе эпир ирттерме тытӑнтӑмӑр. Чи малтан 16 хӗрарӑм хутшӑнчӗ Шупашкара тӳрех чӗнтӗмӗр. Тӳрех палӑртса хӑвармалла, питӗ маттур чӑваш хӗрарӑмӗсем ялсенче пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен тупӑшӑвне йӗркелеме тата тӗрӗс хак пама ҫав тери йывӑр. Пӗртте ҫӑмӑл мар жюринче ҫакӑнта ларса тӗрӗс хак пама. Кӳрентерес килмест. Анчах та чи маттуррисем ҫав-ҫавах пулаҫҫех вӗсем. Ҫӗнтерӳҫӗ те пулать. Паян ҫакӑнта конкурсра ҫӗнтернӗ пӗрремӗш зонӑри Икӗ ҫынна эпир Шупашкарти ҫав Муркаш районӗнче ирттерес терӗмӗр-ха ӗнтӗ кӑҫал пӗтӗмлетӳ конкурсне хутшӑнма йыхравлатпӑр. Ҫавӑнпа пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр. Унччен вара Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн хушӑвӗпе ҫак тӑрӑхра пурӑнакан чи маттур ҫынсене эпир Хисеп хучӗпе эсир ирӗк парсан чыслама шутларӑмӑр. Пучинкери культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Юхӑм фольклор коллективне чӑваш халӑхӗн культура пуянлӑхне упрас, сарас тата аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн Хисеп грамотипе чысланӑ. Президенчӗ Валерий Леонидович Клементьев. Ывӑлӑна тытса ҫак фольклор ушкӑн ертӳҫине сцена ҫине Дина Анатольевна Тряковӑна ҫакӑн пек хисеп хучӗпе чыслама йышӑннӑ. Куртӑр пулӗ, епле унӑн ылтӑн аллисем, мӗн тери чӑваш хӗрарӑмӗн пуҫне тӑхӑнмалли капӑрсем эрешлесе тунӑ вӑл. Питӗ маттур, малашне те ӑнӑҫу сунатпӑр. Раҫҫей шайӗнче ҫакӑн пек хисеплӗ ят-сум илмелле тивӗҫ пулмалла пултӑр. Иванов Николай Михайлович, Красный партизан колхоз председательне чыслама йышӑннӑ. Питӗ маттур, сирӗн хуҫалӑх ертӳҫи те Чӑваш наци конгресӗн уйрӑмӗпе, шкулпа тата ытти социаллӑ учрежденисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени куҫ умне курӑнать. Питӗ маттур эсир, хуҫалӑха тытса пыратӑр тиркевине чирӗ палӑра. Чӑвашлӑх ҫинчен те манмастӑр. Тавтапуҫ сире. Людмила Николаевна шӑнкӑравлар те пирӗн те питӗ хастар артист пур тет, ташӑҫӑ, юрӑҫӑ та, питӗ сасси те илемлӗ тет. Кирек мӗнле мероприятине те хастар хутшӑнать тет. Пучинкесем пӗлетӗр-и, кам вӑл? Эп пӗлетӗп. Леонид Яковлевич Петров тенӗ кунта. Саламлатпӑр, Леонид Яковлевич. Малашне те ҫапла ӗҫлеме сире Турри вӑй-хӑват парса пытӑр. Ӑнӑҫу сире! Вӗсем килчӗҫ кунта Чӑваш хӗрарӑм комитетӗнчен. Ҫакӑн пек каччӑсене суйлама пӗлмелле вӑхӑтра. Эпир хӑнасене ырӑ сӑмахсемшӗн, саламланӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр, хӑйсен вырӑнне йышӑнма ыйтатпӑр. Конкурсанткӑсене вара пӗрремӗш тупӑшӑва хатӗрлеме вӑхӑт паратпӑр. Халӗ вара сцена ҫине тӑвӑлӑн алӑ ҫупса Антонинӑпа Петр Красновсене кӗтсе илетпӗр. Мӑшӑрӑм сана савса юрӑ янрать. Сӑвви те кӗвви те Валентина Кузнецован. Тавах, тӑванӑмӑрсем, тавах ҫакӑн пек ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илнишӗн чун-чӗререн савӑнатӑп. Эпӗ ӗнтӗ хам та Красный партизан колхоз колхозран пулнӑ тесе пӗрмай калатӑп эп ӑна. Сцена ҫинчен те кашни тӗлте ҫавӑнпа хӑш-пӗр чухне култаратӑп та ҫынсене. Эп Красный партизан колхозран ҫавӑнпа та нихҫан та хӑраман та хӑрамастӑп тесе калатӑп та пурте кулаҫҫӗ вара. Чӑнах та ҫак пучинкене килсессӗн яланах чун савӑнать. Артистсемпе ҫӳреттӗмӗрччӗ те вара. Пучинкере ҫав маха пӗчӗк клуб тетчӗҫ, кулянаттӑмччӗ. Пучинке ман вит-ха вӑл, ман колхоз вит-ха вӑл, ман хамӑн тӑван вит-ха вӑл. Халь килетӗн те кашни мероприятие Пучинкере. Ял, ял халӑхӗ епле савӑнать, пурте пуҫтарӑнаҫҫӗ, пӗрлӗх. Пӗрле пулнине мӗн ҫитет, ним те ҫитмест. Паян та питӗ пысӑк уяв. Уявӗ мӗн тери ячӗ илемлӗ. Хӗрарӑм таят сан умӑнта таятӑп пуҫӑма. Епле илемлӗ ят ҫапла вӗтӗ. Паллах, хӗрарӑмсем пирӗн юнашар арҫынсем пулсассӑн тата эпир телейлӗрех ҫавӑнпа ҫапла мар-и? Халь ҫак юрӑ юрлас умӗн Ман каласа хӑварас килет, кашнин чӗринче юрату упрантӑр, кашнин ҫумӗнче мӑшӑр чӗрӗ сывӑ таса пултӑр, кашнин хӗрарӑмӑн тата ҫавӑн пекех арҫынсен те савӑнӑҫӗ телейӗ пултӑр. Паянхи пек кӑвак тӳпе янкӑр таса пултӑр. Тӗлӗнмелле пурӑнаҫҫӗ йӗрки, Тӗрлӗ-ҫке пурӑнаҫ кустӑрми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта чӗри, Мӑшӑрӑм сана савса. Ҫураҫу илемленсе, Эс пыранма турӑланса. Маттурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӑхрӑнашӑн йӑл кулса куҫран, Ҫавӑнтанпа тусан эсӗ ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Кӑлта-кӑлта чӗри, Мӑшӑрӑм сана савса. Ҫураҫу илемленсе, Эс пыран маттурланса. Маттурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, Шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел паянхи пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парам тӳперен. Хӗвел паянхи пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парам тӳперен. Кӑлта-кӑлта чӗри, Мӑшӑрӑм сана савса. Ҫураҫу илемленсе, Эс пыран маттурланса. Маттурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамлӑ ҫут тӗнче, Никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйланӑ-ҫке пӗрле. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрле. Кӑлта-кӑлта чӗри, Мӑшӑрӑм сана савса. Ҫуран ҫул илемленсе, Эс пыран маттурланса. Кӑлта-кӑлта чӗри, Мӑшӑрӑм сана. Ҫул илемленсе, эс пыран маттурланса, маттурланса, ҫамрӑкланса, пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тавтапуҫ, тавтапуҫ тӑванӑмӑрсем. Епле юратмӑн-ха сана, хӗрарӑм? Анне эс манӑн, эсӗ манӑн арӑм. Чул евӗр ҫирӗп, пурҫӑн пек ҫемҫе чӗрӳ. Вутран та, хӗвелтен те вӑл хӗрӳ. Епле юратмӑн-ха сана, хӗрарӑм? Аппа та йӑмӑк пек сана пуҫ тайрӑм. Чунпа эс, пирӗшти, атлант пек вӑйлӑ, чи сумупа ҫветтуйпала пӗр шайлӑ. Чӑваш хӗрарӑмӗ кам вӑл? Ӗҫчен-ши, вӑйлӑ-ши, тӳсӗмлӗ-ши, хӑюллӑ-ши? Хӑйӗн чун-чӗре илемне кӑтартма пӗлет-ши? Чӑваш пулнӑшӑн мӑнаҫланать-ши? Паян пире чи хастар та пултаруллӑ, ӗҫчен те хӑюллӑ хӗрарӑмсем хӑйсемпе паллаштарӗҫ. Камсем-ха вӗсем хӑйсен анлӑ пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче? Ҫакна эпир, хисеплӗ куракансем, часах пӗлетпӗр. Халӗ сире хисеплӗ жюри пайташӗсемпе паллаштарма вӑхӑт ҫитрӗ. Мареева Юлия Петровна, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет ертӳҫи, Чӑваш Республика культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, председатель. Цыпленкова Валентина Валентиновна, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗ, Чӑваш культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, председатель ҫумӗ. Васильева Раиса Михайловна, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗ, Чӑваш Республика культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, доцент, жюри пайташӗ. Сарпи Раиса Васильевна, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗ, Чӑваш халӑх поэчӗ, Чӑваш культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, жюри пайташӗ. Дмитриева Нина Ивановна, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗ, Чӑваш Республики вӗрентӗвӗн тата тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, жюри пайташӗ. Федоров Николай Георгиевич, Йӗпреҫ администраци пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ, территорисене аталантарас енӗпе ӗҫлекен управлени начальникӗн тивӗҫлесе пурнӑҫланакан. Инесса Геннадьевна Алексеева, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитечӗн пайташӗ, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин халӑх социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерессипе ӗҫленӗ тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Хисеплӗ куракансем, малалла Эпӗ тата манӑн ҫемье конкурса пуҫлатпӑр. Сцена ҫине пӗрремӗш номерлӗ конкурсанткӑна чӗнетпӗр. Кӗтсе илӗр! Ырӑ кун пултӑр! Эпӗ ҫак илемлӗ сцена ҫинчен хисеплӗ жюри членӗсене, курма килнӗ хаклӑ ял-йыша, хӑнасене ырӑ та кӑмӑллӑ салам яратӑп. Хамӑн ҫемьепе паллашма сӗнетӗп. Эпӗ Ольга Владимировна Петрова, 31 ҫулта. Халӗ «Красный партизан» колхозра тӗп бухгалтер ҫумӗ пулса тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫлетӗп. Ҫемьеллӗ, икӗ ача ҫитӗнтеретпӗр. Асли хӗр Ирина, Пучинке вӑтам шкулӗн виҫҫӗмӗш класс вӗренекенӗ. Ывӑлӑм Богдан пилӗк ҫулта. Ялти Пучах ача садне ҫӳрет. Мӑшӑрӑм Александр Сергеевич хуҫалӑха. ҫемьене тытса тӑрас тӗлӗшпе Хусанта ӗҫлет. Пирӗн ҫемьере Ҫӗнӗ ҫула, кашнин ҫуралнӑ кунне, Мӑнкун уявӗсене хисепе хурса пӗрле уявласси йӑлана кӗнӗ. Пӗрлехи уявсем пире пурне те савӑнтараҫҫӗ, ҫывӑхлатаҫҫӗ. Ачасен савӑнӑҫӗ вара пурне те телей кӳрет. Вӗсем пире сӑвӑ-юрӑпа, ташӑпа савӑнтараҫҫӗ. Хам та эпӗ клуб ҫумӗнчи пултарулӑх кружокне ҫӳретӗп. Спектакльсенче вылятӑп, сӑвӑсем калама юрататӑп. Ачасене те ҫак ӗҫе явӑҫтаратӑп. Чи пысӑк уяв пирӗн ҫемье ҫуралнӑ кунӗ. Кӑҫал ҫемье чӑмӑртаннӑранпа 10 ҫул пулать. Ҫемьене эпӗ туслӑ, ӗҫчен тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен уявра анчах мар, ӗҫре те яланах пӗрле. Ҫырли улмине, пахча ҫимӗҫне те пӗрле пуҫтарса тирпейлетпӗр. Ачасем пӗрле ӗҫленӗ май ӗҫ йӗркине хӑнӑхса пыраҫҫӗ, хӑйсем тӗллӗн ӗҫлеме вӗренсе ӳсеҫҫӗ. Кашни ҫынах ҫӗр ҫине ырӑ тума, илем кӳме килет. Эпӗ спектакльсенче вылянӑ май хам чуна кантарнисӗр пуҫсӑр куракансем мана йышӑнса тӑвӑллӑн алӑ ҫупни вӑй парать. Татах та ҫӗнӗ рольсем йышӑнса выляма хавхалантарать. Эп Пирӗн ҫемьепе паллашма кӑмӑл тунӑшӑн тавах. Тавах. Сцена ҫине иккӗмӗш номерлӗ конкурсанткӑна чӗнетпӗр. Кӗтсе илӗр! Савӑнса юрлать ман чун, мӗнле савӑнман ара, эпир кунта хӑнара. Мӗнле савӑнман ара, эпир кунта хӑнара. Йыхрав илтӗмӗр, савса килтӗмӗр, йыхрав илтӗмӗр, савса килтӗмӗр, йыхрав илтӗмӗр, савса килтӗмӗр, йыхрав илтӗмӗр, савса килтӗмӗр. Таймалӑш пиртен сире, туслӑх пытӑр ӗмӗре, тулли пултӑр кӗреке, символ ӗҫтӗр килеке. Тулли пултӑр кӗреке, символ ӗҫтӗр килеке. Йыхрав илтӗмӗр, савса килтӗмӗр, йыхрав илтӗмӗр, савса килтӗмӗр, йыхрав илтӗмӗр. Хӗл кунӗнче Каҫал ен тӑрӑхӗнче, Асанкасси ялӗнче сенкер кӑвак тӳпе мана хӑйпе чӗркенӗ. Хӗвел питӗм ҫинче сиккелесе вылянӑ. Ӑшӑ ҫилӗ лӑпкӑн вӗрсе ман ҫемҫе ҫӳҫӗме типӗтнӗ. Анне юрлипе пӗрле кайӑк сасси хӑлхана кӗнӗ. Тен, ҫавӑнпа та пуль юрра-ташша мӗн пӗчӗкренех юратнӑ. Ҫавӑнпа та хам ӗҫе те культурӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Асанкасси культура ҫуртӗнче 40 ҫул ӗҫлетӗп. Аттепе анне мана юратнӑ, асанне те ыйхтатнӑ каҫсерен. Каҫар. Иртеҫ кунсем, иртеҫ ҫулсем те, акӑ халӗ хам та асанне. Эпир мӑшӑрпа виҫӗ ывӑл ҫитӗнтерсе ӳстернӗ, салтака ӑсатнӑ, виҫҫӗшне те кӗтсе илнӗ лайӑхпа, ырӑпа, сывлӑхпа. Халӗ виҫӗ мӑнукпа савӑнатпӑр. Тавах. Ах, сцена ҫине виҫҫӗмӗш номерлӗ конкурсанткӑна чӗнетпӗр. Кӗтсе илӗр! Чукал, чукал, кивӗ чукал, чукалсем пулмасан шӑмӑршӑ илемӗ ҫук. Чукал, чукал, кивӗ чукал, чукалсем пулмасан шӑмӑршӑ илемӗ ҫук. Шӑмӑршӑ районӗнче, Пӑчӑрлӑ тӑрӑхӗнче, Шӑмӑршӑ районӗнче, Пӑчӑрлӑ тӑрӑхӗнче Чукал ятлӑ ял вырнаҫнӑ икӗ вӑрман хушшинче. Чукал ятлӑ ял вырнаҫнӑ икӗ вӑрман хушшинче. Чукал, чукал, кивӗ чукал, чукалсем пулмасан шӑмӑршӑ илемӗ ҫук. Чукал, чукал, кивӗ чукал, чукалсем пулмасан шӑмӑршӑ илемӗ ҫук. Мӗншӗн пирӗн юрлас мар, Мефодий юрлас мар, мӗншӗн пирӗн юрлас мар, Мефодий юрлас мар, Янраттарчӗ юррине чапӗ кайрӗ инҫете. Янраттарчӗ юррине чапӗ кайрӗ инҫете. Чукал, чукал, кивӗ чукал, чукалсем пулмасан шӑмӑршӑ илемӗ ҫук. Чукал, чукал, кивӗ чукал, чукалсем пулмасан шӑмӑршӑ илемӗ ҫук. Сирӗн йыхрава хапӑл туса Сире, сире хисеплесе, пӗтӗм ӗҫе пӑрахса сирӗн пата килтӗмӗр. Пирӗн фольклор ушкӑнӗ юрра-таша питӗ ӑста. Юрӑ-ташӑ пулсассӑн пурӑнатпӑр выҫӑ та! Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тусӑмсем! Сире курма питӗ хавас. Эпӗ Малеева Ирина Витальевна. 1962 ҫулта Улатӑр районӗнчи Киря поселокӗнче кун ҫути курнӑ. Каярахпа пирӗн ҫемье Шӑмӑрша Кивӗ Чукал ялне куҫса килнӗ. 1979 ҫулта шкул пӗтерсенех ҫавӑн пек тӳр килчӗ хамӑн шкула аслӑ вожатӑйра ӗҫлеме. Ӗҫленӗ хушӑрах куҫӑмсӑр майпа воспитатель специальноҫне алла илтӗм. Ҫавӑнтанпа 40 ҫул ытла ҫав шкул сукмакне такӑрлатрӑм. Ачаранах юрра-ташша юратнӑран-и, шӑпа мана мӑшӑра та вӑйҫӑ пачӗ. Ачасем аталансан кӗҫӗнни тӑваттӑра, асли саккӑрта ҫемье ансамблӗ йӗркелесе ятӑмӑр. Ҫемье ансамблӗпе ялта, районта, кӳршӗ ялсенче тухса юрлаттӑмӑрччӗ. Шел, мӑшӑрӑм чире пула вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Ачасем ӳссе ҫитӗнчӗҫ, пурте аслӑ пӗлӳ илчӗҫ, ҫемьеленчӗҫ, хунавланчӗҫ, пурте Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра манӑн ҫичӗ мӑнук. Каникулсенче, уявсенче пӳрт тулли ача. Эп калап, пирӗн мачча кашти тӑнать кунта эп чупаҫ ача-пӑча. Ҫуллахи каникула ушкӑнпах ялта ирттерме юратаҫҫӗ. Вӗсене ҫут ҫанталӑк илемне курма, чӗрчунсене юратма, ал ӗҫ тума вӗрентетӗп. Вӑрманлӑ тӑрӑхра пурӑннӑран ҫырлана вӑрмана, кӑмпана илсе калатӑп вӗсене. Мӑнуксемпе пӗрле лапталла, футболла, волейболла вылятпӑр. Велосипедпа ярӑнма юрататпӑр. Ачаранах мӑнуксем хамӑр ӗҫленине кура ӗҫ ҫумне ҫыпӑҫаҫҫӗ, утӑ пуҫтараҫҫӗ, выльӑхсенех хӑваласа килеҫҫӗ кӗтӳрен, пахча ӗҫӗсене хутшӑнаҫҫӗ, кӗтӳ кӗтме те пыраҫҫӗ хампа пӗрле. 17-ре вӑхӑтлӑха кӑна ӗҫе вырнаҫнӑскер, вӗрентекен ӗҫӗ кунран-кун, ҫулран-кун, ҫулран-ҫул мана кӑмӑла кайса пычӗ. Ачалӑх тӗнчи тыткӑнларӗ мана. Халӗ те хам вӗрентнӗ ачасемпе туслӑ ҫыхӑну тытни манӑн ӗҫӗм сая кайманнине ҫирӗплетет пуль тесе шутлатӑп. Ачасем ҫунат сарса тухса кайсан ансамбле ҫӗнетме лекрӗ. Халь ансамбльте пирӗн йӑмӑкпа иксӗмӗр тата шӑллӑмсен мӑшӑрӗсем. Юрлатпӑр ҫав пекех, пӗтӗм ҫӗре хутшӑнатпӑр стадине ӳркенместпӗр. Юрланӑ республикӑсенче, республикӑра ирттерекен мероприятисене хутшӑнатпӑр. Темиҫе хутчен те Шупашкарта хутшӑннӑ эпир. 30 ҫул хушши ак ман тепӗр ҫемье. Ак кунта ҫаксем. Ҫак ушкӑнра эпир шкултан куҫнӑ та Клубра ҫаксемпе пурӑнатӑп халь. 30 ҫул хушши фольклор ушкӑнӗ йӗркеленӗ хыҫҫӑн эпӗ фольклор ушкӑнӗн солистки. Ялти вырӑнти юрӑсене пуҫтаратӑп. Ҫав юрӑсемпе хамӑр репертуара кӗртсе юрлатпӑр вӗсемпе. Хамӑр таврари юрӑсем ан вилччӗр тесе. Пилеш хӑйӗн пултарулӑхӗпе тӑван районта кӑна мар, республикӑра тата унӑн тулашӗнче те куракансене савӑнтарать. Тӗрлӗ конкурс-фестиваль хутшӑнса ҫитӗнӳсем тӑвать. Пӗрре мар Ираида Вдовинӑн ячӗпе иртекен «Ай юрларӗ» конкурса хутшӑнтӑм. Уйрӑм номинацире ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫлӗ пултӑм. Нумай ҫул хушши ялти хӗрарӑмсен советне ертсе пыратӑп. Районти хӗрарӑмсен совечӗ ирттерекен мероприятисене ялти хӗрарӑмсемпе активлӑ хутшӑнатпӑр. Иртнӗ спартакиадӑра пирӗн ушкӑн чи аслисем тепӗр. Лешсем вӑтӑртисем, хӗрӗхрисем эпир аллӑран иртнӗ утмӑлти хӗрарӑмсем пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Кӗтмен те эпир ӑна. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн Обществӑлла ӗҫсемшӗн нумай хутчен хисеп хучӗсене тивӗҫлӗ пултӑм. Чечексем манӑн савӑнӑҫ. Пӳртре те, пахчара та нумай чечек ӳстеретӗп. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, пӳртре чӗрчунсем валли те чун ӑшши тупатӑп. Пушӑ вӑхӑтра ал ӗҫӗпе аппаланатӑп. Канӑва тухсан та ӗҫе ҫӳреме хӑнӑхнӑ ҫыннӑн килте ларас, ларас килмест. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ лавккара сутӑҫӑра ӗҫлетӗп. Яланах ачасемпе ҫын хушшинче пулнӑран пурӑнма та пит аван. Тавтапуҫ ырӑ ҫыннӑмсем темле итленӗшӗн. Тавах, сцена ҫине тӑваттӑмӗш номерлӗ конкурсант кӑна чӗнетпӗр. Кӗтсе илӗр! Хаклӑ жюри членӗсем, конкурса йӗркелекенсем, ял-йыш, курма килекенсем, сирӗн умӑрта Эпӗ Яруськина Светлана Вадимовна. Сире эпӗ Хӗрлӗ Чутай районне пырса курма сӗнетӗп. Эпӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Ишеккасси ялӗнче 1975 ҫулта ҫуралса ӳснӗ. Хӗрлӗ Чутай вӑтам шкулне пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкарти педагогика институтне вӗренме карӑм. Унта диплом илсен каялла хамӑр района Хӗрлӗ Чутай шкулне ӗҫлеме таврӑнтӑм. Хам пӗрле вӗреннӗ ачапа Яруськин Владислав Владимировичпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑртӑмӑр. Ҫемье манӑн чун ӑшши. Ҫемьере Эпир пилӗккӗн. Аслӑ ывӑлӑм Дима ятлӑ. Салтакран килнӗ хыҫҫӑн халӗ вӑл. Мускавра ӗҫлесе пурӑнать. Кӗҫӗн хӗр Карина вуннӑмӗш класра Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче кадет класӗнче вӗренет. Кӗҫӗн ывӑл Ваня, вӑл та Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче саккӑрмӗш класра вӗренет. Ачасем манӑн ҫунатсем, эпӗ вӗсене юрататӑп. Тӑван ҫӗршыва юратма, ватӑ-вӗте хисеплеме вӗрентетӗп. Шкулта ӗҫленӗ май ман хамӑн ачасемсӗр пуҫне татах ачасем нумай. Эпир вӗсемпе тӗрлӗ мероприятисенче хутшӑнатпӑр, вӗсене те лайӑх ҫын пулма, ҫын умӗнче намӑс ан курӑр тесе вӗрентетӗп. Шкул ачисем, шкулта пӗрле ӗҫлекенсем пурте манӑн пысӑк ҫемье членӗсем тесе шутлатӑп. Эпир пурте пӗр-пӗрне юратса, пӗр-пӗрне пулӑшса ӗҫлесе пыратпӑр. Ҫавӑн пекех пушӑ вӑхӑтра эпӗ Питӗ ал ӗҫ тума юрататӑп. Тӗрлетӗп, вӗт шӑрҫапа картинсем тӗрлетӗп, илемлӗ хӑюпа тӗрлетӗп. Юлашки вӑхӑтра чӑваш тӗррине те тӗрлеме пуҫларӑм. Тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнатӑп, хамӑн ӗҫе ҫынсене кӑтартӑп, кӑтартатӑп, ҫынсем те курса савӑнччӑр тетӗп. Тавтапуҫ. Пырса курӑр пирӗн района, пирӗн шкула. Эп пуринпе те мухтанатӑп, хама телейлӗ тесе шутлатӑп. Ҫакӑн пек ушкӑнта пурӑннине, ҫакӑн пек вырӑнта пурӑннине, пурӑннипе. Тавах конкурсанткӑсене хӑйсемпе паллаштарнӑшӑн. Вӗсем конкурсӑн тепӗр тупӑшӑвне хатӗрленнӗ вӑхӑтра паянхи конкурса ирттерме пулӑшнӑ спонсорсене тав туса вӗсене уйрӑмӑн палӑртса хӑварас килет. Николай Михайлович Иванов, Красный партизан колхоз ертӳҫи. Владимир Авенирович Марушев, Чӑваш наци конгресӗн Йӗпреҫ муниципалитет округӗн вырӑнти уйрӑмӗн пайташӗ. Крякова Дина Анатольевна, Чӑваш наци конгресӗн Йӗпреҫ муниципалитет округӗн вырӑнти уйрӑмӗн пайташӗ, Чӑваш Республикин халӑх промыслисен ӑсти. Мучингери ҫӗт-ҫу завочӗ. Тавах сире, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, маттур чӑваш хӗрарӑмӗсене хӑйсен пултарулӑхӗпе ҫак сцена ҫинче паллаштарма май туса панӑшӑн, вӗсене хавхалантарнӑшӑн. Спонсорсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса тав тӑватпӑр. Сцена ҫине 60 тура ташӑ ушкӑнӗ васкать. Кӗтсе илӗр! Тавтапуҫ хӗрсене. Хӗрарӑм ҫемье вучахӗн управҫи, ачашлӑхпа ыр кӑмӑллӑх, чунлӑхпа ӑшпиллӗх тӗслӗхӗ. Тӗнчене ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелесе ӑрӑва малалла тӑсакан та вӑлах. Пыл пек пылак чӗлхе ту, ҫын кӑмӑлӗ савӑнтӑр, ҫу пек ҫемҫе чӗлхе ту, ҫын кӑмӑлӗ ҫаврӑнтӑр, тимӗр пекех ҫирӗп пул, Ҫын сӑмахӗ ан виттӗр, хурҫӑ пекех ҫивӗч пул, ҫын сӑмахӗ ан ҫиттӗр. Ҫапла пил панӑ чӑваш хӗрарӑмӗ ҫут тӗнчене килнӗ пепкине. Пурнӑҫа та вӑл авалтан мӑн асаттесенчен упранса юлнӑ ҫичӗ пилӗ ҫинче. Ӗҫченлӗх, ӑс-тӑн, туслӑх, сӑпайлӑх, чӑнлӑх, сывлӑх, ар тата хӗр чысне упрасси ҫинче йӗркелесе пынӑ. Ҫемьере йӑхран йӑха куҫса пыракан йӑла-йӗркесене ачисене вӗрентсе ӳстернӗ. Пиллӗ ҫын телей курать, тенӗ чӑвашсем. Пирӗн хӗрарӑмсем те кашниех ҫемье вучахне упраса пурӑнакансем, чӑвашсен йӑли-йӗркине тытса пыракансем. Ҫакна хӗрарӑм ҫемье вучахне упракан конкурс кӑтартса парӗ. Сцена ҫине иккӗмӗш номерлӗ конкурсанткӑна чӗнетпӗр. Кӗтсе илӗр! Каях килмест, ой, ҫуралнӑ ҫӗршыв. Давай-ка, малалла, ашшӗпе амӑшӗн пехилне иле. Аля. Саламна. Саламна тытӑнтӑла. Ывӑлӑм, сан та Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫи пулма ҫитрӗ. Ӑна чыслӑн пурнӑҫла, хӑвӑн ятна ан яр. Инҫе ҫула тухатӑн, каяс ҫулун такӑр пултӑр. Тӑшман хыҫӗнчен Турӑ сыхлатӑр сана, аҫу-аннӳне. Тӑвансене, ял-йыша ан ман. Хут яр пире, кала, тӗрӗс-тӗкел ҫаврӑнса кил. Ывӑлӑм, Микула, эпӗ сана ама пилне паратӑп. Ама пилӗ пулӑшать теҫҫӗ. Сывлӑхлӑ пул. Сӑпкара юрласа сиктернӗ чухне те ӳссен сывлӑхлӑ пулса ҫар ретне это ҫар ретне тӑмалла пултӑр тесе шутланӑччӗ. Ак ӗнтӗ ӳссе ҫитрӗ ҫитӗнтӗн. Салтак атте тӑхӑнма та вӑхӑт ҫитрӗ, ҫар ретне тӑма та вӑхӑт ҫитрӗ. Салтак пурнӑҫӗ вӑл пыллӑ-ҫуллӑ пурнӑҫ мар. Ҫӑмӑлли те, йывӑрри те юнашарах. Аслисене итле, сан йӗри-тавра юлташсем, лайӑххисем пулччӑр, начаррисене айккине хӑвар. Йывӑрлӑха ҫӗнтерме пӗл. Эсӗ маттур салтак, эпӗ сана шанса тӑратӑп. Ваттисен йӑлипе ҫак ҫӑкӑра ҫӑкӑр пуҫлатпӑр, сан ятупа чӗлӗ касатпӑр. Халь ку чӗллине пӗр ҫӑвар пӗр ҫӑвар туса хӑварас патне варим ҫак чӗлӗне ҫӑкӑр чӗллине ҫак пирпе шурӑ пирпе чӗркетӗп те Турӑ ӑшуне хурса эс киличчен ҫак ҫӑкӑр чӗллине упраса пурӑнатӑп. Ак, Микула, кутамкка та хатӗрлерӗм. Ҫимелли, ӗҫмелли, килти апат вӑл килти апатах. Мӗнле те пулсассӑн сывлӑхпа пурӑн. Карчӑк, махоркине хума манса каймарӑн-а? Махоркине, эй, хунӑччӗ, хунӑччӗ пулмалла, хунӑччӗ. Сана ҫак пил укҫине паратӑп. Сывӑ таврӑнса мана алла памалла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ывӑлӑм сана пил паратӑп, Турӑ пиллетӗр сана, сывлӑхпа таврӑнса килмелле пултӑр. Тавах, сцена ҫине виҫҫӗмӗш номерлӗ конкурсанткӑна чӗнетпӗр. Кӗтсе илӗр! Эй, пирӗн хӗрсем ҫавӑн пек вӑтанаҫ. Мӗнле лайӑх. Пирӗн ялти хӗрсем пексен ҫук та пуль Ниҫта та. Ну, кашни ялта хӑйӗн хӗр ӗнтӗ. Ҫапла. Кашни хӑй, кашни хӑйӗн айӗнче мӗнле мухтать. Лашине, да. Йыттине. Алёр, салтак пӗр ҫавра юрлар пулчӗ. Каймалли. Ывӑл ҫуралсан салтака юрӑхлӑ пултӑр тенӗ. Ах, эсӗ те ӳссе ҫитӗнтӗн, салтака юрӑхлӑ ҫын пултӑн. Халь шӑпа пире уйӑрать. Лайӑх салтак пул, ҫӗршыва лайӑх сыхла. Ял ятне, хамӑр йӑх ятне ан яр. Ял-йыша ан ман, аҫу-аннӳне ан ман, хыпар ярсах тӑр. Сип, Турӑ сиплӗх патӑр. Сӗт ҫулӗпе кайса ҫу ҫулӗпе кил таврӑнмалла пултӑр. Пехил сана, ачам, пехил. Ак сана эп укҫа паратӑп. Ҫак пехил укҫине каялла илсе кил, ачам. Ваттисен йӑлипе ҫӑкӑр кастарар. Тытха ҫӑкӑрна, аннӳ пӗҫернӗ ҫӑкӑрна хӑвӑн кукӑр ҫумне касса кӑна сулап сылтӑм хулпуҫҫи урлӑ ҫӗҫҫипе ывӑтса яр, ывӑттарса яр. Мӗнле ӳкрӗ ҫӑкӑрӗ? Ку ҫӑкӑр чӗллине, ҫӑкӑр чӗллине ӑна Турӑ кӗтессине хурӑпӑр та эсӗ килессе вӑл ҫак ҫак ҫӑкӑр сана сыхлатӑр, киле тӗрӗс-тӗкел таврӑнмалла пултӑр. Тавах, сцена ҫине тӑваттӑмӗш номерлӗ конкурсанткӑна чӗнетпӗр. Кӗтсе илӗр! Вӑрмана кӗнӗ чух шӑхӑрса кӗр, Сарӑ кайӑк тӑтӑр савӑнса. Савни вӑййа тухсан лӑпкӑн ҫӳре, Ҫӗнӗ хӗрӳ тӑтӑр сӑнаса. Аби, мӗн ӗҫлен? Е вара паян пускилсем киле пӗлтерсе ларма та кӑштах апат-ҫимӗҫ хатӗрлес тесе шутлатӑп та. Эй, юлташсемпе ачасем те килетпӗр терӗҫ, килеҫ пуль-ха. пулмалла. Кӗрӗр, кӗрӗр, иртӗр малалла. Инке, паян ман пата ларма килнӗ тенӗрен эпир сан пата паян ларма килтӗмӗр. Ай-ай, пӳрте ӑшӑ хутса тултарнӑ. Килӗр, иртӗр, иртӗр, ларӑр. Ай, ҫырлан, ытла усипе тӗрлен. Аллу пит ҫыпҫӑнать сан чӗре ҫумне. Тӑрӑшах-ха, тӑрӑшах. Чипер. Паян улах кун ҫӑна чарма илсе килес терӗм. Куҫ ӗнтӗ ман-ха те кӗрхи, те ҫурхи пулчӗ. Ҫурхи пуласси нуски чулха ҫунас-ке. Сан куҫун кӗрхи, кӗрхи ҫунатӑ ту. Кӗрхи пулсан вара ҫунатӑ тӑвас-ке. Сӑра ӗҫе пӑха пуҫла. Чылай пулчӗ те, япӑх пулчӗ. Сӑри питӗ тутлӑ пулнӑ. Сӑри тутлӑ пулнӑ. Ая хӑмли та ҫитерӗклӗ янӑ. Сӑри та пӑчӑртатса тӑрать. Хӗрсем, юрӑ юрлӑпӑр. Юрлӑпӑр, Надя, юрлӑр. Вӑрман хӗрне ан пырӑр, Тӑрать ӳкет пуҫ ҫине. Пире халӑх ан пултӑр, Йывӑр килет пуҫ ҫине. Хура ҫырмая кайсан, хура ҫӗре юлтӑм. Килесе кун ҫуралсан, ӗмӗр телейсӗр пултӑм. Ай, хӗрсем те килчӗҫ пулмалла. Килӗр, килӗр. Акӑ ӑҫта улаха тухнӑ вӗсем? Ан шыраса тухрӑмӑр сире. Пире уларна ертесӗре. Ерте, пӗр ерте, пӗр ерте, пӗр Ай-ай, мӗнле чипер тутрине. Пире вӗренсе. Ларӑр, ларӑр, пурте чӗрӗ тӗрлепӗр. Халь манӑн сире ҫамрӑксем. Ватӑсем пур чух ҫак асанненӗн арчипе паллаштарас теп. Эсир курнӑ-и ҫакӑн пек кивӗ арча? Пӗлетӗр-и арчара мӗн упранине? Манӑн ватӑ асанне мана ҫак арчана пехил парса парса хӑварчӗ. Тӗрӗ ӗҫне яланах пӗрле илсе ҫӳреме вӗрентрӗ. Кам тӗрӗ пӗлет, кам тӗрлет, ҫав чӑваш халӑх историне малалла курса, пӑхса пырать. Арчара мӗн пуррине пӗлетӗр-и эсир? Арча ӗлӗкхи ҫыннӑн мулне пухмалли япала пулнӑ. Унта кӗмӗл тухьясем, кӗпе, саппун, пур япалана та чӑваш хӗрарӑмӗ ҫавӑнта пӑхса тухса пынӑ. Хӗрлӗ Чутай районӗн хӗрӗсем питӗ капӑр пулнӑ, яланах шурӑ кӗпесемпе, хитре саппунсемпе ҫӳренӗ тата тирпейлӗ пулнӑ. Кашни кӗпи ҫинче Пӑхӑр-ха, пирне те килте тӗртнӗ. Тӗррине хӑйсемех тӗрленӗ. Ҫавӑнтах тата, пӑхӑр-ха, чӗнтӗрне те килтех ҫыхнӑ. Мӗн таран тирпейлӗ, ӗҫчен хӗрсем пулнӑ. Тӗрӗ тӗрлеме ачаранах вӗрентнӗ. Пӑхӑр, саппунӗсене те тӗрленӗ. Арчара тата Арчара тата масмакпа сурпан пулнӑ. Масмакӗсене пӑхсассӑн кашни масмакӗн хӑйӗн тӗрри. Куратӑр-и? Ҫак вӑл масмак кашни ҫемье хӑйӗн йӑхӗн историне ҫырса кӑтартнӑ ҫак масмакра. Эсир, ачасем, сурпанпа мӗн тунине пӗлетӗр-и? Ай, Диана пӗлет, Калякай та пӗлет пуль-ха. Ҫакӑнта сурпан сырса кӑтартӑр-ха пире. Диана, сана сурпан сырма кам вӗрентрӗ? Мана сурпан сырма мамак вӗрентнӗ. Ай, маттур илсе, пӑхатпӑр-ха, тӗрӗсех сырма пӗлет-и? Ачасем, эсир тимлӗ пӑхӑр. Мӗншӗн-ха сире те эпир паян улаха чӗнтӗмӗр? Чӑваш историне, чӑваш йӑла-йӗркине кунран-кун малалла упраса хӑварса малалла та пӗлсе тӑма вӗрентме чӗнтӗмӗр. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн ӑру историне пӗлмелле, упрамалла. Чӑваш ятне ҫӗре ӳкерес ҫук. Чӑваш хӗрачине ачаранах тӗрре вӗрентнӗ, вӑл хӑйне валли качча кайма хатӗрленӗ, кӗпине те тӗрленӗ, саппунне те тӗрленӗ. Вара качча кайсан пуҫ сырнӑ. Ҫак саманта сире кӑтартас терӗмӗр паян. Тимлӗ пӑхӑр, асра тытӑр, пурнан пурнӑҫра кирлӗ пулӗ. Вӗренни сая каймасть, вӗренни яланах кирлӗ. Ай, маттур Диана, питӗ хитре. Калякай та пӗлет. Ватӑсем вӗрентсен, ҫамрӑксем малалла вӗренсен эпир пурӑнатпӑр. Питӗ хитре паянхи Паянхи лармара эпир пӗрле тӗл пултӑмӑр. Ватӑсем те, ҫамрӑксем те, ачасем те пирӗн пӗр-пӗринпе калаҫса малтан мала утса пымалла, йӑла-йӗркене тытса пымалла. Каҫ та пулать пуль, ачасен ыран ирех тӑмалла, ҫамрӑксем те каяҫҫӗ пуль. Ай, ҫур ҫӗрте ҫитет, эпир те киле кайӑпӑр. Кайӑпӑр, кайӑпӑр. Эпир те сирме пыратпӑр пухӑннӑшӑн. Ҫур ҫӗрпе усалсам ҫӳреҫ тесе калать. Ыран каҫ вара пирӗн патра ларӑпӑр. Айтӑр кайрӑмӑр. Ҫамрӑксем эсӗр те пырӑр. Пыратпӑр, пыратпӑр. Тавах. Сцена ҫине пӗрремӗш номерлӗ конкурсанткӑна чӗнетпӗр. Кӗтсе илӗр. Ачасем, эпир паян сире ҫӑкӑр хакӗ ҫинчен каласа парасшӑн. Ҫӑкӑр ӗмӗртенпех хаклӑ шутланнӑ. Ҫав тери пысӑк чысра, хисепре пулнӑ. Паян кун та эпир хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илетпӗр. Ун умӗнче пурте, пӗтӗм ватти-вӗтти пуҫ тайса ҫӑкӑртан асли ҫук тенӗ. Тыт тӑванӑм асра, ан тӗпрет ҫӑкӑра. Вӑл пулсан эс пуян, хӑвна вӑйлӑ туян. Асли ҫук ҫӑкӑртан, хӗвелпе вӑл пӗртан. Эс вӗҫен вӑл пуртан, ҫӑлтӑр уйӑх таран. Тыт тӑванӑм асра, ан тӗпрет ҫӑкӑра. Мӑнукӑмсем, ҫӑкӑр вӑл сӗтел ҫине часах ҫитмест. Ҫӑкӑр вӑл пӗрчӗрен ҫитӗнет. Ҫӑкӑр вӑл сӗтел ҫине питӗ йывӑррӑн килет. Халӗ эпӗ сире ҫӑкӑр ҫулӗпе паллаштарасшӑн. Айтӑр-ха кӑмака умне. Ҫакӑ вӑл кункӑра, ун ҫине ҫӑнӑх алаҫҫӗ. Ак ку вара ала. Ак ку чуста чӗресӗ. Кункӑраран чӗресе ҫӑнӑх яраҫҫӗ. Ҫӑнӑх яраҫҫӗ те чустине ҫӑраҫҫӗ, чустине витсе хураҫҫӗ. Чуста та ӑшӑлӑха юратать ҫапла вӗт анне. Ҫапла кинӗм. Чустине йӳҫсе ҫитсессӗн кӑлараҫҫӗ те, кункӑра ҫине хураҫҫӗ те ҫӑнӑх ҫинче йӑвалаҫҫӗ. Вара ҫак ҫӑкӑр кӗреҫипе кӑмакана хываҫҫӗ. Акӑ, мӑнукӑмсем, ҫӑкӑр пиҫсе ҫитрӗ. Аслашшӗ, эсӗ те килӗр. Ҫӑкӑр, ҫынсем сана алӑра тытса чи ҫывӑх тус-тӑванӗсене кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫамрӑк мӑшӑрсене пиллеҫҫӗ. Ача ҫуралсан та ҫӑкӑр пуҫласа ас тивеҫҫӗ. Тупа тунӑ чухне те ҫӑкӑр ҫыртса тупа тӑваҫҫӗ. Салтака кайнӑ чухне эпир аҫуна пуҫламан ҫавра ҫӑкӑр пуҫлаттартӑмӑр та ҫӑкӑр сӑмсине турӑш умне хутӑмӑр. Хӑйне ҫавӑн пек пил патӑмӑр. Эй, Турӑҫӑм, пӳлӗхҫӗм, килти ҫӑкӑра ҫиме ҫавӑрса кил. Ну, ачам, каялла килме сана Турӑ пиллетӗр. Ҫӳлти Турӑпа ҫӗр ҫинчи патша аллине паратпӑр сана. Салтак ятне ан яр. Ҫӳлти салтак ятне ан яр, ҫӗршыва лайӑх сыхла. Килет, сывӑ та сывӑ та таврӑн, сывӑ таврӑн. Сӗт ҫулӗпе кайса ҫу ҫулӗпе килмелле пултӑр. Аҫу-аннӳне ан ман. Эпӗ вара сирӗн аҫу-аннӳ туйӗнче ҫӑкӑр тытса ҫакӑн пек пилленӗччӗ. Пиртен тухнӑ йӑла мар. Пӗчӗкрен пысӑк пулаҫҫӗ, пысӑкран мӑшӑр тупаҫҫӗ, иккӗн выртса виҫҫӗн тӑраҫҫӗ. Авалхи йӑлапа пирӗн ума эсир тӑтӑр, мӑшӑрлӑ пултӑр, пӗрлешрӗр, ваттисене хисеплӗр. Хӑвӑр та ватӑ, пулас ватӑсем. Пӗр сум ҫумне пин сум хутӑштарӑр, пӗр тенкӗ ҫумне пин тенкӗ хутӑштарӑр. Утмӑл турат пек хунавлӑ пулӑр, уй пек аслӑ пулӑр, пӗтӗм ырри сире пултӑр, пил сире. Ҫуралсан ҫӑкӑр пӗҫертӗмӗр ҫӑкӑр. Тӑвансем пуҫтарӑнсан сӗтел ҫине ҫӑкӑр хутӑмӑр та чӑкӑт хутӑмӑр. Ҫӑкӑрпа чӑкӑта хуҫса илсе сире ҫапла пил патӑмӑр. Улӑп пек паттӑр пул, хӗвел пек ӑшӑ пул, ҫӑлкуҫ пек таса пул. Пурнас пурнӑҫу вӑрӑм пултӑр, утас ҫулу такӑр пултӑр, вӗҫес пӗлӗтӳ уяр пултӑр, ырлӑхлӑ-сывлӑхлӑ пул, пысӑк пул. Халӗ вара, халӗ вара паянхи ҫӑкӑра ҫисе пӑхар-ха. Ҫӑкӑра чӑваш ҫынни тӑрса кӑкӑр умне тытса каснӑ. Апат ҫинӗ чухне ҫемьере ҫӑкӑра чи ватти пуҫланӑ. Пӗрремӗш касӑкӗ ӑна сӑмси теҫҫӗ. Ӑна хама илетӗп. Иккӗмӗш татӑкне ташлами теҫҫӗ. Ӑна Иринӑна паратӑп. Виҫҫӗмӗш татӑкне ҫӳппи теҫҫӗ. Ҫӳппи ташламинчен пысӑкрах. Ӑна Богдана паратӑп. Ҫӑкӑр тӗпне вара пурин те пӗрле пайласа ҫимелле. Питӗ тутлӑ. Тус-тӑванӑм, ҫакна эс ан ман. Ҫӗр ҫинче асли ҫук ҫӑкӑртан. Пуҫ тайса эс пуҫ тайса хисепле эс ӑна. Вӑй та пурнӑҫ парать вӑл сана. Мӑн асатте-асаннесен, атте-аннесен ырӑ йӑли-йӗркине куҫ умне кӑларнӑшӑн, чӑвашсем хӑйсем хыҫҫӑн ырӑ ят хӑварма тӑрӑшакан халӑх пулнине кӑтартса панӑшӑн тав сире. Эсир чӑваш хӗрарӑмӗ чӑнах та пуян ӑс-хакӑллӑ пулнине тепӗр хут ҫирӗплетсе патӑр. Тайма пуҫ сире! Сирӗн ятпа музыка саламӗ. Сцена ҫинче Антонинӑпа Петр Красновсем. Парнелем сана сӑвви Андрей Тукташӑн, кӗвви Петр Красновӑн. Кӗтсе илӗр! Тавтапуҫ, тӑванӑмӑрсем, тепӗр юрӑ юрлама пуҫличчен эпӗ ӗнтӗ хамӑн шухӑша каласа хӑварас тетӗп. Эсир пурте пӗлетӗр ӗнтӗ, эпӗ Йӗпреҫ ентешлӗхӗн ертӳҫи пулнине. Пиллӗкмӗш ҫула кайрӗ. Вӑхӑт иртет ҫапла эп, тӑвансем. Ир пулать те каҫ пулать, кун пулать те каҫ пулать тенӗ пек. Халӗ вара улттӑмӗш апрельте эпир Йӗпреҫ ентешлӗх членӗсем ҫемье шутларӑмӑр. Пурте кар тӑрса пӗрле пулса хамӑрӑн ҫарта ачасене пулӑшу парас тесе благотворительный концерт йӗркелетпӗр. Ячӗ те питӗ илемлӗ. Пӗрлӗхре хӑват. Вырӑсла куҫарсан хӑват вӑл мӗн тӗрлӗ кӑна куҫмасть ҫапла вӗт. Унта и сила, унта воля, унта огонь, унта мощь и все такое. Ҫавӑнпа та эпир сире хамӑрӑн улттӑмӗш апрельте пулакан концерта хакӗ тӑватҫӗр тенкӗ, кашни укҫа пӗр пус укҫине те ниҫта та ямастпӑр. Йӑлтах мӗн пухӑннине пайлатпӑр. Икӗ пӗрле пирӗн ҫавӑн пек пур фонд тата ҫавӑн пекех Зов Победы икӗ фондпа ӗҫлетпӗр. Май пулсассӑн пырса пире тата ҫавӑн пек хамӑр салтаксене пулӑшу пама пӗрле пулма ыйтатпӑр тепӗр тесен. Пӗрлӗхре вӑй, пӗрлӗхре хӑват. Вӑл пулать ҫамрӑксен театрӗнче, урӑхла эпир ӑна кинотеатр сес пӗлтеттӗмӗр ӗнтӗ малтан. Ҫамрӑксен театрӗнче пулать. Улттӑмӗш апрельте каҫхи улттӑ ҫурра пуҫланать. Кӗтетпӗр сире. Концерчӗ хӑватлӑ пулать. Ҫак тӑваттӑмӗш пирӗн мартра Василий Раймов юбилей уявӗ иртсе кайрӗ. Вӑл та питӗ илемлӗ пулчӗ, вӑл та питӗ хӑватлӑ пулчӗ. Унта та халӑх, килти халӑх питӗ кӑмӑллӑ карӗҫ. Ҫавӑнпа та эсир пулсассӑн тата авантарах тӑванӑмӑрсем. Ҫак юрӑ ӗнтӗ парнелеп сана. Ҫакӑнта кашни ларакан ҫынна парне пултӑр. Иртсе кайнӑ уявсемшӗн, ҫитес уявсемшӗн чунра яланах канлӗх пултӑр, чӗрере вут-кӑвак ҫунса тӑтӑр юнашар мӑшӑрсем. Тусӑмлӑха манпа юнашар, Чуна уҫса ӳкнӗн калаҫар. Сив сӑмах каласси те пулать, Каҫарма кӑна. Тӑванӑмӑрсем, халь вара пурте пӗрле. Пӗрлӗхре хӑват тепӗр вӗт. Шурӑ перететке ҫыхса пӳрнем шатрӗ. Савни сана кӗтсе каҫ та пулчӗ. Савни сана кӗтсе каҫ та пулчӗ. Ӑсатса яр савни, ӑсатса яр. Тимӗр кӗпер урлӑ каҫарса яр. Тимӗр кӗпер урлӑ каҫарса яр. Кӗмӗл ҫӗрӗ витӗр ай пӑхса юл. Кӗмӗл ҫӗрӗ витӗр ай пӑхса юл. Тавтапуҫ, тӑвансем! Эпӗ сире питӗ хытӑ юрататӑп, пурне те! Юрӑ чун уҫҫи. Унпа пурӑнма тата та ҫӑмӑлрах. Вӑл йывӑр ӗҫре пулӑшать, хавхалантарать, уявра савӑнӑҫ кӳрет. Тин кун ҫути курнӑ ача та чи ҫывӑх ҫыннин амӑшӗн юррипе аталанать. Сӑпка юрри ачана тутлӑ тӗлӗксем курма пилет. Хаваслӑ кӗвӗ-ҫемӗ вара ваттине те, яшшине те ташша чӗнсе кӑларать. Ҫапларах асамлӑ вӑй упранать юрӑра. Сӑпка юрри чи илемли. Пӗчӗк пепке ҫак юрра амӑшӗн варӗнче выртнӑ чухне илтет, астуса юлать. Ҫуралсан вара ҫак сасса пин ҫын хушшинчен уйӑрса илме пултарать. Ҫак асамлӑ юрӑ инкек-синкекрен сыхлать, ҫемьери ытти тӑвансемпе ҫывӑхлатать. Сӑпка юрринче мӗн чухлӗ ӑшӑлӑх, ырӑ кӑмӑллӑх, ҫак юрӑра амӑшӗпе ачи хушшинчи пысӑк ҫыхӑну курӑнать. Пӗчӗк пепке амӑшӗн сассине илтсе лӑпланать. Тӗпчевҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, мӗн пӗчӗкрен сӑпка юрри илтсе ҫитӗннӗ ачан пурнӑҫ туйӑмӗ пысӑкрах, ҫирӗпрех, усал шухӑш-кӑмӑлсем сахалтарах пулаҫҫӗ. Пирӗн хастар хӗрарӑмсем паянхи ӑмӑртӑвӑн пултарулӑх конкурсне пуҫлаҫҫӗ. Чуна пырса тивекен сӑпка юррипе тыткӑнӗҫ вӗсем. Сцена ҫине виҫҫӗмӗш номерлӗ конкурсанткӑна чӗнетпӗр. Кӗтсе илӗр! Мӑшӑрӑм, пирӗн пепке валли мӗнле хитре сӑпка туса хунӑ эсӗ? Тӑрӑшӑнса хамӑра ҫавӗ. Паян пирӗн пӗчӗккӗскер ҫӗнӗ сӑпкара ҫӗнӗ кайӑк ҫывӑрать. Сӑпкана это, хурама е ҫӑка йывӑҫҫинчен тунӑ. Йывӑҫа вӑрманта шыранӑ. Виҫӗ юнашар йывӑҫ ӳснинчен варринчине суйласа каснӑ. Пӗккине, сӑпка пӗккине уртӑшран тунӑ. Уртӑш йывӑҫҫи ачана усал-тӗселрен сыхлать тесе шутланӑ. Сӑпкана малти пӳлӗме ҫутӑ ӑшӑ ҫӗре вырнаҫтарма тӑрӑшнӑ. Ачана сӑпкана хуриччен минтер айне тимӗр япала хунӑ. Ҫав тимӗр япала ача ҫумне кирлӗ-кирлӗ мар усал япаласем ан ҫыпӑҫчӑр тесе шухӑшланӑ. Калпакӗ ҫине хурт пуҫҫи ҫӗлесе хунӑ. Хурт пуҫҫи вӑл куҫ ӳкесрен сыхлать тесе шутланӑ. Ачашӑн сӑпка юрри пӗрремӗш юрӑ, пурнӑҫӗнчи пӗрремӗш юрӑ. Аннесем, асаннесем, кукамайсем ҫав юрӑ урлӑ ачана тӑван чӗлхене юратма вӗрентнӗ. Сӑпка юрринче мӗн чухлӗ ачашлӑх, ҫепӗҫлӗх, кӑмӑллӑх. Ача сӑпка юррине ӑнланмасть пулин те, амӑшӗ юрланӑ юррине илтсе лӑпкӑн ҫывӑрса каять. Сӑпка юррисене халӑх хӑй хӑйланӑ, нумайрах хӑйланӑ. Халь ӗнтӗ авторсем хайланӑ юрӑсем те пур. Атине, папине, нянине, папине, аннӳ килсен ачашлӗ, аҫу килсен йӑпатӗ, аппу килсен юратӗ. Пиччӳ килсен сиктерӗ, Атине, папине, нянине, атине, ҫывӑратасшӑн атине. Ан чӑрмантар аннене, ҫывӑр пӗчӗкҫӗ пепкем, ҫывӑр хӑвӑртрах ӳсер. Вот маттур, ҫывӑр пӗчӗкҫӗ пепкем, тутлӑ тӗлӗксем кур. Тавах. Сцена ҫине тӑваттӑмӗш номерлӗ конкурсанткӑна чӗнетпӗр. Кӗтсе илӗр. Сӑпка пӗчӗк ачана ҫывратмалли вырӑн пулнӑ. Ача ҫуралмасӑр сӑпка ҫапман. Ача ҫуралсан вӑрмана кайса виҫӗ ҫӑка шыранӑ. Варринчи ҫӑкине каснӑ та хупне сӳсе сӑпка тунӑ. Сӑпкана киле илсе килсен маччаран ҫакнӑ. Ҫакӑнса тӑракан сӑпкана ачана хурсассӑн ача вӑй илет тесе шутланӑ. Ачана ҫуратса килсенех сӑпкана хуман. Чи пӗрремӗш сӑпкана кушак хунӑ. Кушак сӑпкаран усалсене кӑларса ярать тенӗ. Унтан тӗрленӗ алшӑлли ҫакнӑ, кӗлӗ каланӑ. Кайран тин ачана хунӑ. Пуш сӑпка силлеме юраман. Ват ҫынсем каланӑ тӑрӑх, пуш сӑпка силлесессӗн ача макӑракан пулать тенӗ. Сӑпка юррисен тӗллевӗ ачана мӗн пӗчӗкренех чӑваш чӗлхине вӗрентмелле пулнӑ. Ача сӑмахне пӗлмесессӗн те ӑнкарнӑ. Йӑпаш сасӑпа юрланӑ юрӑна астуса юлса лӑпкӑн ҫывӑрса кайнӑ. Сӑпка юррине, чӑн сӑпка юррине амӑшӗ, кукамӑшӗ е асламӑшӗ кӑна юрланӑ. Нянине, папине, Папине, нянине, ҫывӑр, ҫывӑр пысӑк пул, ырӑ ӑшӑ тӗлӗк кур. Нянине, папине, папине, нянине пурӑна. Панӑ ҫырӑ савӑн кул, Ӳссе ҫитсен паттӑр пул. Юрлӑр сӑпка юррисем. Сӑпка юррипе ҫитӗннӗ ачасем маттур, паттӑр, чӑваш халӑхне юратакан ачасем пулса ӳсеҫҫӗ. Сӑпка юррисене упрасчӗ малалла та йӑхран йӑха вӗренсе пырасчӗ. Тавтапуҫ. Тавах. Сцена ҫине пӗрремӗш номерлӗ конкурсанткӑна чӗнетпӗр. Кӗтсе илӗр. Ҫемьере ҫӗнӗ кайӑк кӗтетпӗр. Пӗчӗк пепке валли сӑпка ӑсталарӑм. Кинпе ывӑл сисиччен туса пӗтертӗмех. Сӑпкине пушӑтран турӑм, пушӑтне те ама ҫӑка хуппинчен хатӗрлерӗм. Пӗкен ҫине пилешрен аврӑм. Ачана усал ан ертӗр. Тавах Турра кин ҫӑмӑлланчӗ. Ай-уй, хитре вырнаҫтарнӑ вара эс суккана. А, ҫӗнӗ хит, сукка хитре ҫавӑ, чаплӑ. Улӑм чӳречне курам-ха. Эпир ҫӗнӗ кайӑк тупрӑмӑр. Ылтӑн иккӗмӗл-и? Мӗнле кайӑк тупрӑр-ха? Пин тенкӗ, ҫӗр ыйтать. Ачи чиперех-и, куҫлӑ пуҫлах-и? Ай-уй, ачи мӗнле пӗчӗккӗ. Унран вара мӗнле ҫын тӑвӑпӑр? Эй, пӗчӗкки вӑл темех мар-ха, сывлӑхӗ пулсан ӳсет. Ара, мӗн ят паратпӑр? Вара халь мӗнле чӗнӗпӗр-ха? Ачана ят памасан ӑна шуйттан ят парать теҫҫӗ. Тата ятсӑр чуна эсрелерет теҫҫӗ. Ара, ӗлӗк-авал кайӑк ятне панӑ теҫҫӗ. Тен, шӑнкӑрч ят паратпӑр? Лайӑх, лайӑх. Мӗнле, килӗшет-и сана кин? Килӗшмесӗр, шӑнкӑрч илемлӗ кайӑк. Вӑт лайӑх, вӑт лайӑх. Шӑнкӑрча мӑнука сӑпкана вырттарам-ха. Ак, минтер пулсан минтерӳ пулать. Ҫывӑр, ҫывӑр. Чим-ха, кинӗм, ара, тӑхлача чӗнмеллеччӗ пуль. Систермеллеччӗ ҫав, анне, систермеллеччӗ. Эпӗ халех лашана кӳлетӗп те Атя, вӗҫтеретӗп. атя. Эп тӑхлач килччен хатӗрленем-ха. Утрам, утрам, улма тупрӑм, улмине анчӑка патӑм, анчӑк мана пушӑ пач, пушшине кӗлете хутӑм, кӗлет мана тырӑ пач, тыррине чӑххине патӑм, чӑххи мана ҫмарта пач, Ҫмартине вучаха хутӑм, парт турӗ, шарт турӗ, ҫмарти ҫурӑлса кайрӗ. Хӗрлӗ питлӗ хӗрӗсем ахӑлтатса кулаҫҫӗ. Пирӗн пӗчӗк шӑнкӑрча папа тума хушаҫҫӗ. Э-э, ҫывӑр. Тавах, сцена ҫине иккӗмӗш номерлӗ конкурсанткӑна чӗнетпӗр. Кӗтсе илӗр. Вӗсем авалтанах ӗнтӗ сӑпка юрри вӑл ачашӑн мӗнле калас ҫывӑрмалли чуна чун киленӗҫӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та сӑпкана ӗнтӗ хупран тунӑ. Халь те халь пит сайра тӑваҫҫӗ пулӗ. Эпӗ хам та хуп сӑпкарах ӳснӗ пуль. Ачасене те хуп сӑпкарах ӳстернӗ ывӑлсене. Мӑнуксене вара Сума памастӑп. Хуп сӑпки кивелнӗ пуль те. Мана мӑшӑр пӗрремӗш ача ҫуратса килнӗ ҫӗре. Хӑмаран, улӑм хӑмаран, половой хӑма тетпӗр-и-ха, урай хӑми пеккинчен. Ҫавтан ҫӳп-ҫӳхе мӗне сӑпка евӗрлӗ хитре ҫӳп-ҫӳхе якатса питӗ хитре сӑпка туса хатӗрлесе хунӑ. Ҫавӑнпа та халь эпир ӗнтӗ асаннесем, пирӗн асаннесен пӑхмалла халь, кукамайсен пӑхмалла. Ҫавӑнпа та халь эпӗ макӑрмасть-ха ачи ман мӑнукӗ, макӑрмасть-ха маттур. Савӑнса тӑрать. Макӑрсан паҫӑрах юрлаттӑмччӗ халь, макӑрмасть те. Калаҫать-ха халь. Вара юрласа парам-ха ӗнтӗ, макӑрмасан та ҫапла вӗт. Амӑшӗ ҫитерсе тӑрантӑр унта ӗнтӗ, ну тухмах ма макӑрмалла ача, йӗркеллӗ ача макӑрмалла мар ун. Сӗм вӑрманӗ каштакаш, Сулӑкӑн ҫиле ваштаваш. Эс ан ҫуйӑ, ан ҫухраш, Ҫывӑр пӗчӗкҫӗ чӑваш. Аллупа ан ҫапкалаш, Урупа ан тапкалаш, Пурте пирӗн хурӑнташ. Ҫывӑр пӗчӗкҫӗ чӑваш. Вырӑспа та эс туслаш, Тутарпа та эс калаҫ. Ҫывӑр пӗчӗкҫӗ чӑваш, Ҫывӑр аптраман тавраш. Пӗри тепринчен пултаруллӑ, пӗри тепринчен маттур, пӗри тепринчен черчен те ҫепӗҫ. Жюрие паян ҫӑмӑл мар, ҫавӑнпа та жюри пайташӗсене эпир конкурс пӗтӗмлетӗвне тума вӑхӑт паратпӑр. Сцена ҫине Ирина Павлова васкать. Кӗтсе илӗр! Туратсене шав кунӗпех тӑкать, Ман пекех телей. мана, пӗр мана юрат эс. Сцена ҫине туслӑх ансамбль тухать. Вӑхӑт ҫемҫке шӑвать, сивӗ хӗл хыҫҫӑн ҫур ҫывхарать. Йывӑҫсем кӗҫ лараҫҫӗ папкана, ырӑ шӑршӑ сарӑлать таврана. Йывӑҫсем кӗҫ лараҫҫӗ папкана, ырӑ шӑршӑ сарӑлать таврана. Ҫуркунне, ҫуркунне килсе ҫитрӗ, таврана ыйхӑран вӑратса. Юрату, юрату вӑхӑчӗ ҫитрӗ, юратар, юратар пӗр-пӗрне. Вӗҫсе килчӗҫ кайӑксем кӑнтӑртан, Ҫеҫке ҫурчӗ ҫӗмӗртсем мӑшӑран. Шӑратаҫҫӗ юрӑсем, шӑпчӑксем, Савӑнаҫҫӗ вӑйӑра ҫамрӑксем. Шӑратаҫҫӗ юрӑсем, шӑпчӑксем, Савӑнаҫҫӗ вӑйӑра ҫамрӑксем. Ҫуркунне, ҫуркунне килсе ҫитрӗ, таврана ыйхӑран вӑратса. Юрату, юрату вӑхӑчӗ ҫитрӗ, юратар, юратар пӗр-пӗрне. Ҫур ҫинче халь ҫуркунне ытамӗнче, Илӗртет ҫанталӑк хӑй илемӗпе. Ҫуркунне, ҫуркунне епле хитре, Юхтӑр юрӑ инҫете, инҫете. Ҫуркунне, ҫуркунне епле хитре, Юхтӑр юрӑ инҫете, инҫете. Ҫуркунне, ҫуркунне килсе ҫитрӗ, таврана ыйхӑран хӑратса. Юрату, юрату вӑхӑчӗ ҫитрӗ, юратар, юратар пӗр-пӗрне. Ҫуркунне! ансамбль «Никама та каламастӑп» юрӑпа тухать. Курас килет, курас килет, пӗр сана курас килет. Савас килет, савас килет, пӗр сана савас килет. Сана каласа махама, никама та каламас. Сансӑр пуҫне, сансӑр пуҫне, никама та юратмас. Сана каласа махама, никама та каламас. Сансӑр пуҫне, сансӑр пуҫне, никама та юратмас. Савни килет, савни килет, хирӗҫ чупассӑм килет. Савни пӗлет, савни пӗлет, эпӗ кӗтнине пӗлет. Сана каласа махӑма, никама та каламас. Сансӑр пуҫне, сансӑр пуҫне, никама та юратмас. Шӑрантарса тӑри юрлать, ман чӗре те юрӑ юрлать. Чӗре туять, чунӑм туять, сана сана юратать. Сана каласа махама, никама та каламас. Сансӑр пуҫне, сансӑр пуҫне, никама та юратмас. Сана каласа махама, никама та каламас. Сансӑр пуҫне, сансӑр пуҫне, никама та юратмас. Никама та юратмас. Сцена ҫине юхӑм фольклор ушкӑнӗ пурӑнар-и савӑнса юрӑпа васкать. Кӗтсе илӗр! Ҫӑка ҫеҫки шырасассӑн таврана симпыл шӑршийӗ сарӑлать. Тӑван хатне килсессӗн хӑнана тӑван чӗрие савӑнать. Халӗ сӑмахсем, халӗ сӑмахсем хӑнасене паратпӑр. Халӗ сире Асанкассинче ҫырнӑ юрӑ. Эпӗ малтанхи юрӑ та Асанкассинчи авторский пирӗн ял ҫыннисем ҫыраҫҫӗ ӑна. Пирӗн юрӑ питӗ нумай. Мӗншӗн савӑннӑ вӑрманӗ, уйрӑмах паян шавлать. Ҫак куна епле ҫынманӗ, пит-куҫра хӗвел кулать. Килӗр, килӗр, тӑвансем, пурте юнашар тӑрар. Айтӑр-ха пӗрле туссем, юрӑ-ташӑ шӑранар. Ҫиҫтӗр тула, тултӑр тӑван, кашни эпир хастар. Пурнӑҫ пултӑр лапка ҫамӑл, пӗр-пӗрне телей сунар. Килӗшӳ йышра пулсассӑн, вӑй-хӑват чуна тулать. Кӗвӗ-ҫемӗ янрасассӑн, таврана илем тулать. Килӗр, килӗр, тӑвансем, пурте юнашар тӑрар. Айтӑр-ха пӗрле туссем, юрӑ-ташӑ шӑранар. Ҫиҫтӗр тула, тултӑр тӑман, кашни эпир хастар. Пурнӑҫ пултӑр лӑпкӑ ҫӑмӑл, пӗр-пӗрне телей сунар. Кӗпӗртетӗр халӑх чунӗ, пуянлантӑр шанӑҫпа. Пултӑрччӗ асра ыр кунӗ, пуҫтарни паянлӑхпа. Кил-киле тӑвансемӗр, пурте юнашар тӑрар. Айтӑр-ха пӗрле туссемӗр, юрӑ-ташӑ шӑранар. Ҫиҫтӗр тула, тултӑр тӑмӑл, кашни эпир хастар. Пурнӑҫ пултӑр лӑпкӑ ҫӑмӑл, пӗр-пӗрне телей сунар. Ҫиҫтӗр тула, тултӑр тӑмӑл, кашни эпир хастар. Пурнӑҫ пултӑр лӑпкӑ ҫӑмӑл, пӗр-пӗрне телей сунар. Ҫурта ҫакать, ҫурта ҫути, каҫхи тӗнче. ҫитрӗ. Пирӗн конкурсанткӑсене саламласси. Конкурса пӗтӗмлетме жюри пайташӗсене сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Тавтапуҫ. Куратӑр пулӗ, пирӗн сумлӑ жюри, жюри членӗсене пӗрре те ҫӑмӑл пулмарӗ. Пурте пултаруллӑ. Чӑннипех те ҫак паян конкурса хутшӑннӑ хӗрарӑмсем умӗнче манӑн ялти чӑваш хӗрарӑмӗсем умӗнче пуҫӑма таяс килет. Эсир мӗн тери маттур! Эсир халӑх йӑли-йӗркине ламран лама куҫарса пыратӑр. Ачӑрсене те тата ялти ҫынсене те ҫак йӑла-йӗркене вӗрентсе пыратӑр. Чӑваш чӗлхин илемне туйма, чӑвашла калаҫма хӑнӑхтарса пыратӑр. Шел пулин те, йӗпреҫсем ҫывӑхрах пулнишӗн-и, сцена ҫине ачасене те кӑлармаллаччӗ паллах. Ачасене кӑларни вӑл ҫемье тӗрекӗ хӗрарӑмра пулнине тепӗр хут ҫирӗплетсе пачӗ. Ҫапла вӗт-ха? Ҫак хӗрарӑмсене, кил ӑшшине упракансене, ҫемйисене, ҫемьене юратакансене, пурнӑҫа юратакансене, чӑваш халӑхне хисеплекенсене эпир тӑвӑллӑн алӑ ҫупса пурте тепӗр хут хавхалантарар-ха. Маттурсем эсир! Сирӗн ҫемьесенче яланах килӗшӳ хуҫалантӑр. Эсир чи вӑйлисем, чи сӑпайлисем, чи пултаруллисем. Сирӗн пултарулӑхӑра курса эпир паян ҫав тери тӗлӗнтӗмӗр. Малашне татах та ӗҫлеме эсир пире вӑй-хӑват парса пыратӑр. Тавтапуҫ сире. Анчах темле пулсан та конкурс конкурсах вӑл. Хӑш-пӗр ҫитменлӗхсем те пулчӗҫ. Ҫакна жюри пайташӗсем пирӗн асӑрханмасӑр тӑма пултараймарӗҫ. Паллах, эпир хамӑра валли ҫырса пытӑмӑр. Ҫитменлӗхсем те пулчӗҫ, анчах та тӗлӗнмеллисем те пулчӗҫ. Чӑваш чӗлхине, йӑла-йӗркене питӗ вӑйлӑ пӗлекен конкурсанткӑсем те паян хутшӑнчӗҫ пирӗн. Ҫапах та пурне те эпир дипломпа чыслатпӑр, анчах иккӗшне тӑватӑ хӗрарӑм конкурсра тупӑшӑва тухса вӑйлӑ хутшӑнчӗҫ. Вара иккӗшне эпир пӗтӗмлетӳ конкурсне Муркаш районне йыхравласа хӑваратпӑр паян. Конкурсӑн апат-ҫимӗҫне илес пулсассӑн, хатӗрленнине илес пулсассӑн, жюри пайташӗсем пурне те тивӗҫлӗ хак пачӗҫ. Мӗншӗн тесен нумай тӑрӑшнӑ, чун ӑшшине хывса ҫавӑн пек ятарлӑ чӑваш апачӗсем хатӗрленӗ. Питӗ килӗшрӗ. Сӗтел ҫине питӗ меллӗ вырнаҫтарса лартнӑ маттурсем. Улах ларнинче те лайӑх ал ӗҫӗсене маттур пирӗн хӗрарӑмсем чӑннипех те чӑваш ҫӗрӗ, 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ, 100 000 апат ҫӗршывӗ тенине тепӗр хут ҫирӗплетсе пачӗҫ. Халӗ вара Маштанова Елена Авиковна эпир паянхи конкурса хутшӑнса хӑйӗн пултарулӑхӗпе пире савӑнтарнӑшӑн саламлатпӑр, дипломпа чыслатпӑр. Диплом награждается Маштанова Елена Аликовна за активное участие в межрегиональном зональном этапе конкурса «Восславим женщину родную». Президент Чувашского национального конгресса Валерий Клементьев, председатель жюри Юлия Мариева. Телей пултӑр! Акӑ вӗсем Чӑваш ҫӗрӗн мухтавлӑ хӗрӗсем. Ҫав-ҫавах хӗрсем тесе калас килет манӑн вӗсене. Малиева Ирина Витальевна за активное участие в межрегиональном зональном этапе конкурса. Тархасшӑн. Саламлатпӑр. Маттур. Малашне те тӑрӑшса ҫав пек пултарулӑхпа савӑнтармалла пултӑр. Ӑнӑҫу пултӑр. Вара пӗрле сӑн ӳкерӗнетпӗр. Чи тӗлӗнмелли пур енӗпе те пире паян хавхалантараканни, паллах, Петрова Ольга Владимировна пулчӗ. Ольга Владимировна саламлатпӑр сана. Ольга Владимировна ҫав тери сцена ӑсти пысӑкки пысӑк пулнине кӑтартса пачӗ. Пур енлӗ вӑйлӑ аталаннӑ. Ачисене те ҫав ҫулпа хуптарма тӑрӑшать. Маттур. Тав тӑватпӑр. Халӗ вара пӗтӗмлетӳ конкурсне пирӗн Петрова Ольга Владимировнӑпа Ярусова Светлана Вадимовна. Муркаш районне каяҫҫӗ вӗсем пӗтӗмлетӳ конкурсне. Сирӗн пучинкесене манӑн чун-чӗререн тав тӑвас килет. Эсир пире ҫавӑн пек ӑшшӑн йышӑнтӑр, ӑшшӑн кӗтсе илтӗр. Сире Турри пулӑшса пытӑр. Эсир ҫӗр ҫинче пурришӗн эпир савӑнатпӑр. Кунта чӑн-чӑн чӑвашлӑх тӗнчи хуҫаланнине туйса татах та пысӑкрах вӑй-хӑватпа малалла утма тӑрӑшатпӑр. Тайма пуҫ сире, тавтапуҫ сире. Халӗ вара ҫак конкурса ирттерме пулӑшакансене те эпир дипломпа чыслас терӗмӗр. Артем Пашков Пучинке шкулӗ вуннӑмӗш класра вӗренет. Питӗ маттур, питӗ пултаруллӑ Пучинке шкулӗнче ачасене хатӗрлеҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха? Мӗнле маттур вӗсем, мӗнле пултаруллӑ ертсе пытӑр. Виктория Захаровна. Чӑн-чӑн артистка тейӗн, ҫапла вӗт-ха? Дикци лайӑх, питӗ илемлӗ калаҫать. Ятарлӑ пӗлӳ илнӗ пысӑк хастар пуласса шанатпӑр. Ӑнӑҫу пултӑр малашне. Шкултан лайӑх вӗренсе тухса тата малалла ҫирӗп утӑмсемпе утмалла пултӑр. Валентина Васильевна Цыпленковӑна саламлатпӑр. Жюри пайташӗ, пирӗн комитет хастарӗ. Ҫакӑнта паян килнӗшӗн, ҫакӑнта пирте ҫӳрекен йышӗнче ларса тӗрӗс хак пама пулӑшнӑшӑн тавтапуҫ, ӑнӑҫу пултӑр. Инесса Геннадьевна Алексеевӑна тавтапуҫ. Нина Ивановна Дмитриевна. Тавтапуҫ, Нина Ивановна. Раиса Михайловна Васильевна. Тавтапуҫ, ку тӑрӑхри хӗр маттур хӗр. Сирӗн тӑрӑхри хӗр, хӗрарӑм тата ҫак проектӑн кураторӗ пулма мана шанса панӑ. Эпӗ сире питӗ килӗштеретӗп, мӗншӗн тесен эсӗр пӗр чӑмӑркка пек пуҫтарӑнса аталану ҫулӗ ҫине тӑнӑ та аталану ҫулӗпе малалла утатӑр. Сирӗн малашлӑх тем пысӑк, питӗ пысӑк. Ҫавӑнпа сире ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату, ӑнӑҫу сунатӑп. Тавтапуҫ. Раиса Васильевна Сарпине. Ку сирӗн тӑрӑхра вӑл пӗрмаях пулать. Хӑйӗн юрри сӑввисемпе сире савӑнтарать. Ҫапла вӗт-ха? Хӗрарӑм чун савни, ыр асанне, юратнӑ мӑшӑр, ытарми анне. Хӗрарӑм, эсӗ ҫулӑмлӑ поэзи, чуна сиклентерен ҫӗн юрӑ эсӗ. Пӗр сӑмахпа, пурнӑҫ тӗвви хӗрарӑм. Чыс та мухтав чӑваш хӗрарӑмӗсене тата вӗсене хавхалантарса, юратса лайӑх ачасем ҫураттаракан чӑваш арҫынӗсене. Валерий Георгиевич Иванов Пучинке территори пайӗн пуҫлӑхне сцена ҫине йыхравлатпӑр. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Пуҫлӑхран нумай килет. Ҫапла вӗт-ха? куракансене те пирӗнпе ҫакӑнта пӗрле хавхаланнӑшӑн. Чи малтан, паллах, хӗрарӑм ятне ҫӳлте тытса пыракан сумлӑ, чыслӑ чӑваш хӗрарӑмӗсене паянхи конкурса хутшӑнакансене мухтаса, савса, тав сӑмахӗ каласа ырлӑх та сывлӑх, вӑй-хӑват сунар. Тавтапуҫ сире! Ырӑ каҫ пултӑр пурне те. Сегодня в нашем сельском доме культуры центральном состоялось очень такое масштабное мероприятие республиканского значения. Наша Ольга э, Владимировна Петрова с честью и с гордостью защитила наш Ибресинский район и завоевала победу, с чем мы ее очень-очень-очень поздравляем. Дорогая Ольга Владимировна, счастья вам, благополучия вашей семье, э, всех вам благ, здоровья. Поздравляем вас с победой и чтобы еще много-много таких побед было в вашей жизни. Спасибо. Эпӗ те тав сӑмахӗ каласшӑн мана шанса панӑшӑн паянхи кун ҫак илемлӗ сцена ҫине тухма, мана пулӑшакансене пурне те тав. Эпӗ ӗнер кунта килтӗм те пурте вӗллери пек пурте ӗҫлеҫҫӗ тапӑлтатаҫҫӗ. Кунта пӗччен, пӗччен тумалли ӗҫ мар паллах. Мана питӗ нумай ҫын пулӑшнӑ. Апатне хатӗрлесе, тумӗсене хатӗрлесе, япалисене юрласа, ташласа, вӗрентсе пулӑшакансене пурне те тав. Пурин ятне те каласа пӗтереймастӑп ҫавӑнпа та. Пурне те тав. Примите, пожалуйста, от, от женского совета Новочурашевского территориального отдела вот такой вот красивый букет. Это вам. Спасибо. Хисеплӗ ял-йыш куракансем, паян ӗнтӗ чӑннипех те пирӗн, пирӗн те пӗлте Путинке Путинке культура ҫуртӗнче чӑннипех те пысӑк уяв пулчӗ. Хам енчен ӗнтӗ Йӗпреҫ муниципалитет округӗн администрацийӗнчен ҫак уява пире уява туса паракансене чун-чӗререн тав сӑмахӗ калас килет. Эпир, путинкесем, тата кӗтетпӗр, пирӗн ҫак клубра, ҫак культура ҫуртӗнче ҫакӑн пек тӗрлӗ енлӗ мероприятисем пулсах тӑччӑр. Тата пуҫ пире, сире пурне те.